Awak tanyoe kôb jai penjilat. Kôb jai. Bèk lé kutanyong bak droeneuh, na peureulèe neuturi penjilat inoe bak tanyoe. Neu-eu ju asai meurumpok ngon anggota dewan, asai meurumpok ngon ureueng kaya, "Bosku," nyan penjilat, penjilat. Bosku, abangku, abang da, nyan keuh nyang lidah lagèe lidah asèe nyoe. Nyang nyoe ikeu meunoe. Teungku putéh nyan yah food. Food pui kah? Yah food, yah food, anggota dewan, anggota dewan nyan. Nyang padum boh periode kah? Nyang keu hana kuturi, sabab keu hana kuat meuli bak dewan, kah hana kuturi kupeugah. Nyang ikeu gobnyan nyan. Duek di nan lheueh pajoh bu bak khauri nujoh gob teungku. Nan teupeu lôn tanyong bak yah food nyoe mantong udép. Meunyoe göt rekaman nyoe teuk akan trok rekaman bak gobnyan. Lôn hana peureulèe teumakot teungku. Karena nyoe atra nyoe. Watèe duek ngon gobnyan lôn tanyong bak gobnyan. Yah, neupeumeu'ah lôn. Lôn tanyong bak droeneuh dan sampaikan kepada rekan-rekan dewan yang lain yang na di DPRA. Dan beu deungoe lé dewan-dewan DPRK di mana pun kabupaten di Aceh. Pajan tacok pulang Aceh? Aceh nyoe pajan tacok pulang tamat keudroe teuh bèk lé meugantung ngon Jakarta. Na pernah neuseumiké nyan? Geupeugah nyan, hai. Sang hana cara. Pane cara teuma droeneuh ka meurumpok leupah di nan. Ka lalé. Visi misi geutanyoe peue atra. Kalaupun hai tacok Aceh nyoe secara mutlak tamat keudroe teuh, setidaknya adalah itu butir-butir MoU nyoe padum boh nyang ka diselesaikan. Hana cit. Jadi tujuan geutanyoe tapiléh perwakilan, tapeuék, tausung kepada DPRK, DPRA, itu untuk apa? Awak droeneuh meulih keudéh bak Jakarta, neuiem inan, ubena persoalan, kalian tidak menjadi perwakilan bagi kami. Lôn tanyong, droeneuh kinerja awak droeneuh inan untuk mengontrol kerja, yaitu pemerintahan di pusat. Awaknyan jipeuék minyeuk, awak droeneuh sidroe hana soe meusu. Maka jih lôn peugah ureueng syik lôn, tanyoe sabe-sabe lam keunong peungeuet. Ateueh nama berdasarkan daripada jalur partai, tujuannya untuk menindas rakyat. Kalian mau percaya, terserah. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sang lôn meunyoe tameurunoe deungon dumpu mangat. Mangat watèe deungoe gob sang mangat keudéh. Tarék keudua agak beumalon bacut, geupulom azan di Aceh droeneuh, di Indonesia lah. Di Aceh azan hana lé deungoe. That panyang-panyang tekan. Allahu Gohlom trok bak Akbar, na pu tapreh. Keuneuk biasa meunan. Meunyoe tanyoe taseumbahyang teupat watèe, hana tajamaah di masjid kan, di rumoh tapreh suara dan dak tapajoh bu-bu ka lheueh tadi. Panyang, hai hana masalah kan. Cuma azan suboh hanjeuet meunan ko. Azan suboh nyan hanjeuet meualon-alon meunan. Memang meunan, kalau lôn tanyong bak ulama-ulama geupeugah hanjeuet. Peue, salah ngon agama? Hana ngon, salah ngon ureueng. Pulom bak as-salatu khairum minan naum nyang meuteugöt that taseutèl ngon kan nyang beubiet nom ureueng. Memang nyoe, jih beugasa, meunyoe azan suboh nyang beugasa, pulom tanyoe i dayah, kan doh. Azan suboh meunyoe i dayah ngon nyan Allahu Akbar phon ju lagèe treun geuleunteue tatakan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan hana payah asyhadu an la ilaha illallah, ka jaga ureueng. Ladôm na azan lagèe contoh azan luwa nanggroe lah, lagèe di Madinah kan. Allahu Akbar. Nyan asyhadu an la nunggu ka jeuet pintat hana lé. Hai ilôn bunoe pat seumeujid ilikot inan roh. Nyoe hana tuho lé ka trok keunoe. Karena ilôn hantom lôn ba moto keudroe. Nyoe jak pidato biasa jih na supir. Tugas éh inan lam moto, beudôh ka trok. Woe meunan cit, éh lom, beudôh ka trok. Nyoe uroe nyoe payah ba keudroe. Di balai wék, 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 wék nyan teungku, rot tamong, rot lapang. Óh lheueh nyan, ka na nyan hinan peue ikheun nyan, lueng peue nyan. Bak Teungku Him nyang meuseujid manyang idéh jiôh that nyan. Trok keunan teuingat lôn na pernah lôn baca khutubah inoe bak meuseujid nyoe sigoe. Lôn pupah ju lom sang jeuet keunoe rot. Lôn jak ukeue lom na meuseujid ubé raya. Raya that-that meuseujid nyan, beurarti sang lôt jamaah sang meulapar toh droe, raya that meuseujid. Lôn seumayang mugreb inan. La ilaha illallah, teuh lôn kalon geuh meutuwah. Sedih. Masjid rot 800 droe jamaah. Inong agam, meusiribèe pih lé, cukup that raya, nyang warna kuneng meuseujid likôt di ka tuwoe lôn. Ureueng seumayang tujoh siteungoh ureueng. Hana trok meulapan pih. Nyoe beumeutuwah lôn peugah, sitak nyoe mugreb tak nyoe, putéh peugah ata baroe. Teuh lôn tamong, "Ya Allah, Tuhan, keupeue sit meuseujid ubé-bé raya lagèe nyoe uroe nyoe, ureueng tan." Peukeuji sit teumeugah teungku tujoh droe siteungoh, tujoh droe nyang mantong timang teungku. Adak tapakat plueng mantong ék geuplueng, nyang sidroe teuk nyan siplueng han ék lé teungku. Nyan siteungoh kira. Seuleusai salat maghrib, lôn tanyong bak jamaah, "Abu, dét noe sagai?" "Nyoe teungku." Tujoh droe. Nyoe alhamdulillah that tujoh droe teungku. 3 minggu nyang ka u likôt sit limong. Berarti nyoe 3 minggu ka meutamah dua droe. Ka jeuet. Lôn tanyong lôn, "Ék meutamah lom?" Sang han lé teungku. Tujoh, tujoh. Kureueng na teungku, kureueng. Pajan tapreh kureueng? Watèe meuninggai. Nyang ka na nyan meuninggai, kureueng sidroe. Kiban cara lé ka lagèe nyan ureueng geutanyoe. Hana muphom. Padahai panggilan azan meunyoe tafokus teungku, nyan teuntang nyan teungku cukup rayeuk fadilah. Ketika ureueng azan teungku, nyoe pelajaran pertama ya, untuk keudroe teuh. Ketika azan trok bak kalimat, "Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah." Keubiet-keubiet kamoe ék saksi hana laén Tuhan nyang wajéb taseumah melainkan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan teuntang nyan ijabah doa. Barang keupeue jeuet meulakée. Ya Allah, beugét akai lakoe lôn, geutueng lé Allah. Meunyoe dasar lakoe ka gét, geupeugét lom lé Allah. Nyan lagée-lagée tanyoe, maaf ya, nyang gohlom-gohlom na lakoe, nyang inan meulakée. Neubi lé Allah, neubi ijabah doa bak kalimat asyhadu an la ilaha illallah. Demikian asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, marhaban bihabibika ya qurrata aini. Nyan kan jeuet takeucup dua peukheun nyan gukée, han rabon mata sampoe kiamat. Hayya 'alas shalah. Seolah-olah Allah neuhôi geutanyoe neuyue piôh daripada kelalaian-kelalaian dalam buet donya. Tapiôh siat, tapiôh siat. Pih hana soe pakon tang nyan. Hayya 'alal falah. Seolah neupeugah lé Allah, "Ho hamba-hamba Lôn, jak keunoe meutuwah, Lôn jok stempel keumeunangan untuk nanggroe akhirat." Pih hana soe cok. Maka jih peunteng that ureuëng sibak meutuwah nyang berbahagia. Bék sampai jiba geutanyoe kepada kelalaian yang tidak pernah, tidak akan pernah kita bertemu dengan yang namanya titik akhir, hana. Berapa banyak ureuëng-ureuëng kaya nyang ka geuwoe bak Allah? Berapa banyak ureuëng-ureuëng carông tu nyang ka geuwoe bak Allah? Ureuëng malém, ureuëng bangai. Padum le ka pelajaran-pelajaran nyang hadir di hadapan mata geutanyoe, nyang memang sengaja Allah nampakkan beujeuet keu pelajaran. Peue atra nyang tahebatkan droe teuh uroe nyoe, nyang tabanggakan droe teuh, peue atra nyang ka leubeh? Peue nyang geutanyoe miliki, awai kon ka imiliki lé ureuëng laén, nyang ureuëng laén nyan pada hari ini berada di alam barzakh. Jadi hana peue teungku, peue atra nyang tapeutheun that lam udeb nyoe hana. Ban bandum nyan adalah semacam fatamorgana, itu semuanya tidak ada. Na bak pandangan, tapi pada hakikatnya tidak ada. Hanya saja nanti geutanyoe akan peukheun timbul rasa penyesalan. Sebagaimana neupeugah lé Allah, "Alhakumut takatsur." Grob-grob jilée, meugah-meugah jilée lam donya nyoe. Grob peue-peue nyang galak ju khém raya-raya ju hana peue. Hatta zurtumul maqabir. Singoh watée ka trok bak pintoe kubu, watée ka geupeuab tanoh cak, nyan baru menyesal geutanyoe. Maka jih setidaknya apa yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala yang merupakan ini adalah nikmat pemberian Allah, marilah sama-sama kita syukuri tu. Geuyue syukur sagai nikmat lé Allah. Pertama, syukur nikmat Allah dari segi kesehatan, teungku kan. Bahwa kesehatan tersebut lebih kita tingkatkan nilai-nilai ibadah. Peulom, teuneuk syukur dari segi apa? Tanyoe ka lheueh meukeuluwarga, tanyoe suami, teuneuk syukur bahwa Allah geupeusinggah ureuëng inong keu geutanyoe nyang salehah. Tipe ureuëng inong salehah tu'inuhu ala amri akhiratin. Wa zaujatan salihat tu'inuhu ala amri akhiratin, adalah ureueng inong yang jitem bantu suami dalam perkara akhirat. Ya Allah, lôn syukur ya Allah, ureueng inong keu lôn neubi nyang gét. Tasyukur han meumada dengan ucapan. Ba ureueng inong geutanyoe pada ilmu pengetahuan agama. Berikan ilmu pengetahuan agama. Han mampu, yue jak tuntut u luwa. Na dayah, jak ba u dayah. Na beuet harian, na beuet mingguan, na beuet bulanan. Ikuti. Inilah makna kita mensyukuri apa yang Allah berikan. Nyoe taneuk peugah desya, hana ureueng nyang hana desya, Teungku, melainkan nabi dan rasul. Jadi geutanyoe cit sabe lam desya. Maka taingat, "Ya Allah, dek noe ka lôn peubuet desya, ya Allah, dek noe lôn maksiet, tapi mantong neubi nikmat keu lôn. Mantong neubi raseuki, ya Allah, rahmat Droeneuh mantong neubi keu kamoe." Malée tanyoe ngon Allah. Nyang lagée gurée geutanyoe peugah bunoe dalam Al-Quran, itu dak sabe geutegur tanyoe lé Allah. "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban." Nyoe watée iputa ayat nyan bak meunasah, bak meuseujid, watée seupôt, Teungku, watée deuh tadeungoe, malée. Allah neutanyong bak geutanyoe nyan. Nikmat Tuhan nyang toh nyang tadustakan, nyang hana taakui bahwa nyan trok daripada lôn. Nyang toh. Nyan tang nyan, Bu. Maka jih sering tadabbur isi daripada Al-Quran, kita banyak merenung tentang kematian. Ingatlah berapa banyak nikmat yang Allah berikan dan berapa besar rasa syukur nyang keu lheueh geutanyoe luangkan, Bu. Nyoe bahaya that. Seumaken tasyukur geutamah, seumaken taingkar, kita dustakan. Inna adzabi lasyadid. Azab Allah itu pedih. Ya, mudah-mudahan pertemuan geutanyoe pada malam nyoe merupakan, yaitu limpahan rahmat yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Salam ma'assalam sama-sama geutanyoe alamatkan dalam pangkuan kemuliaan seorang anak manusia. Kemuliaan yang Allah berikan meliputi dunia wal akhirah. Hana meurumpok kepada manusia yang lain. Memang Allah persiapkan kepada habibina wa syafi'ina wa dzukhrina wa maulana Muhammad ibni Abdillah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabe-sabe deungoe. Pat tadong, pat taduek, teuneuk éh, tabeudôh éh, teungoh na aktivitas, sabe kita basahi lidah dengan banyak bersalawat kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inilah bukti kecintaan geutanyoe kepada beliau. Jadi, han meumada ngon tapeugah bahwa lôn cinta that keu Nabi. Lôn sayang that keu Nabi, kita sanggup berkorban apa saja untuk Rasulullah. Tetapi dalam 1 kali 24 jam, hana meusiploh goe tameuseulaweuet keu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ureuëng nyang hana muphom lom nunggu ketika diucapkan nama Nabi Muhammad, han geuteupeue jaweueb, yaitu deungon seulaweuet keu Nabi nunggu. Nyan paleng gasien di antara umat Nabi Muhammad, tadeungoe na ureuëng nyang mengucapkan nama Nabi Muhammad, tapi han tameuseulaweuet nunggu, han tajaweueb teupeue nyan. Paleng gasien di antara ureuëng gasien, peugah lé Rasulullah. Ureuëng syik bak meutuah nyang berbahagia. Banyak sekali kemuliaan-kemuliaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, termasuk yang meliputi kepada buleuen-buleuen Muharram, yaitu banyak peristiwa-peristiwa agung yang ketika diabadikan kembali oleh Rasulullah, itu juga nantinya menjadi syariat bagi geutanyoe. Walau pada dasarnya syariat-syariat Nabi laén itu. Ketika itu diabadikan oleh Nabi Muhammad, demikianlah Allah muliakan beliau. Makanya, suasana hari geutanyoe teungku, setiap pagi, baik beungoh, cot uroe, seupôt, mugreb, teungoh malam, selalu diwarnai dengan cahaya-cahaya salawat kepada Baginda Rasulillah. Apapun bentuknya, semulia-mulia selawat, selawat Ibrahimiyah, selawat nyang na lam sembayang, bak tahiyat. Yang kedua, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nyan bagi geutanyoe ureuëng agam nyang jak u masjid uroe Jumat, tajak beuawai, Taniet iktikaf masjid, tabaca seulaweuet nyang model rak nyoe 80 goe. Maka neupeugah lé Rasulullah, Allah ampunkan dosa geutanyoe seulama 80 thon masa. 80 goe tabaca, Allah peuampon desya geutanyoe masa 80 thon. Tabayang uroe nyoe umu geutanyoe gohlom teuntèe trok 80 teungku, gohlom teuntèe. Tetapi Allah ka neupeuampon desya geutanyoe seumasa 80 thon. Itu istimewa seulaweuet tersebut nyang tabaca bak uroe Jumaat. Le seulaweuet model laén teungku. Mai tanyoe peue-peue nyang teuingat, peue-peue nyang jeuet baca aju, nyang penting asai ingat keu Nabi baca seulaweuet. Itulah kemuliaan. Di mana saja. Meunyoe ureueng inong beungoh nyang teugeurôn bruh, kôb mangat. Suami watèe teungoh meungamok neumeuseulaweuet. Teungoh malam lakoe woe teulat, peulom peureuté lakoe-lakoe nonton bola lagèe nyoe. Teulat geuwoe malam. Nyan hana peue na peubeungèh droe ngon seulaweuet neubantu. Nyan meunyoe ureueng teungoh beungèh tabaca seulaweuet, lagèe jén tabaca ayat kursi keunong deungoe. Saban. Seungab. Peue seulaweuet teungku tabaca, barang keupeue jeuet. Sallallahu ala Muhammad. Jeuet. Teungoh malam teugua lakoe geujak tagun Indomie. Neudong jih sampai neumeuseulaweuet. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Nyan hana jeuet jaweueb ureueng agam. Kuyue tagun Indomie seulaweuet dibaca. Maksud jih, meunyoe tabaca seulaweuet, teungku mangat geuingat lé lakoe, karena kan Nabi geutanyoe pernah sinuwoe teungoh-teungoh malam, teungku, tapi hana sering kan. Watèe deuk na pernah. Watèe hana makanan, hana dawa. Jadi, untuk mengingatkan suami geutanyoe bahwa akhlak yang dicontohkan oleh Rasulullah nyan hana geujak peuhék ureueng inong teungoh-teungoh malam. Tabaca seulaweuet. Nyan teungoh pepet, neusi cubalah, neucuba. Beungoh umpamanya, hana peue-peue karena kan pepet ureueng agam. Na ureueng agam sisa-sisa tsunami nyan. Hana peue-peue urusan kan pepet sidroe. Nyan model-model meunan neujaweueb ju ngon seulaweuet nyoe. Ya, Umi, supaya bèk paki lam rumoh tangga. Salam dan salam kepada keluarga dan para sahabat beliau sekalian. Demikian kepada para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama, mutaqaddimin, mutaakhirin, dan ulama yang muktabar. Hana pernah tinggai dan hana pernah tuwoe geutanyoe kepada ulamauz zaman. Ulama nyang seuzaman deungon geutanyoe uroe nyoe. Tameulakée sabe bak Allah Subhanahu Wa Taala, kiranya Allah selalu memberikan umur panjang, kesehatan, kekuatan kepada para alim ulama, senantiasa dapatlah neubimbing geutanyoe kepada arah kebenaran yang beritikadkan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Amin ya Allah. Istimewa kemuliaan, takzim, takrim sama-sama kita aturkan kepada abu rohani geutanyoe bersama, yaitu Abi di Balek beserta Umi dan keluarga yang selalu geutanyoe doakan. Tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, kiranya Allah memberikan selalu kesehatan yang maksimal kepada Abu dan keluarga, dan Allah berikan umur panjang agar bisa terus neubimbing geutanyoe kepada jalan keagamaan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Kemuliaan kepada gurée-gurée geutanyoe yang turut membantu aktivitas taklim wa muta'allim lam dayah yang geutanyoe cintai nyoe. Juga kita doakan semoga gurée-gurée geutanyoe beristiqamah, beubeutôi-beutôi ikhlas neubantu Abi untuk neudidik aneuk-aneuk kamoe nyoe. Beubeutôi-beutôi jeuet keu ureuëng, meunyoe han gurée bék neugéthée. Masalah gohlom meukeuluwarga jeuet tapike nyan, jeuet taatô. Na sidroe teungku meu'ah, oknum lah takheun kan, ureuëng dayah. Treb gobnyan ngon lôn bak dayah. I gobnyan ka lheueh geukhidmat, geukhadem i dayah 20 thon, hana lôn peugah, di Aceh Timu. Dayah teuh. Pernah satu ketika neupeurintah lé ureuëng syik gobnyan, "Ikah kajak keudeh bak Teungku Putéh, peue-peue nyang geuyue gobnyan ideh-ideh ka tinggai nyoe. Ka bantu gobnyan teumbeuet." Nyang cukup fatal, jeulang 6 buleuen ka sajan lôn, saboh uroe lakée idin. Lôn tanyong ilôn, "Gurée, ho neujak? Neulakée idin hinoe bak lôn, ho neujak?" "Kamunoe pih, Teungku Putéh, lôn meunyoe dari dayah nyoe kuminah dayah jih, dayah jih kuminah dayah jih, gadôh bak dayah sidroe ku, keuleubuk pajan kumeukawen." Nyan geujak peugah nyan. Kupeugah, "Hai Teungku Mumang, kôb jai gurée-gurée dayah nyan karab maté geuh ngon kitab. Na gob peurumoh geumeuleumpah tari-tari lom. Droeneuh Mumang droeneuh ti, peue na peugah dayah hana kawen. Meunyoe memang neuk meukawen dari jameun ka lheueh neuk meukawen. Memang tapeuleumah dara barô Teungku nyang habéh lagak, hana lagak bak gobnyan. Kiban neuk mita lom. Hana utoh lé mita, wah, ka keuh ho nyang tajok, neutajok ju, baroesa lam ie raya sang ka gadôh manusia nyan." Icah lôn Teungku, bék geusudutkan agama. Masalah gobnyan hana galak, bék meudaleh keu agama. Neu bahasa ka hana gét, meunyoe lam dayah nyoe kuminah dayah nyoe, dayah nyoe kuminah dayah nyoe, bui roh kurata dayah kuminah-minah roh, han kuteumé meukawen. Sang-sang watée taduek bak dayah hanjeuet meukawen. Pane nyoe nyan haba. Ha, maka droe-droeneuh gurée-gurée kamoe nyang gohlom meukeuluwarga neusaba-sabalah. Sampai pajan Teungku hai tasaba lé? Hai neusaba ngat itreun meuh biôk teuk lé. Nyoe uroe nyoe kan cukup ngeri yum meuh kan. Nam lakée meudan buprang ideh di Amerika lé padum buleuen teuk. Nyang ban barô itreun yum meuh teuk nyang ka lagak. Ureuëng syiek ban meutuah nyang berbahagia, sabe tadoakan, tameulakée bak Allah Subhanahu Wa Taala, gurée-gurée kamoe nyang senantiasa ka neuboh watée neubleuet mata teungoh-teungoh malam, tujuan kalian ialah untuk neuklok jahé lam tuboh, lam ulée aneuëk-aneuëk kamoe nyang na lam dayah. Kamoe ucapkan meuribée rasa teurimong geunaséh kamoe dan kamoe pulang bak Allah, mudah-mudahan Allah lah nyang neubalah. Bagaimana kalian, apa kheun, berjuang untuk neupeugadôh jahé bak tuboh, bak ulée aneuëk-aneuëk kamoe, beulagée nyan Allah pulang keumuliaan keu droeneuh hai gurée-gurée kamoe. Amin ya Allah. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada, bunoe ustaz, kadang na ustazah pih hana tadeungoe nyoe. Juga kemuliaan kepada ustazah, demikian kepada santriwan dan santriwati, aneuëk-aneuëk kamoe nyang ka na lam dayah, hai adoe meutuah, pertahankanlah. Dak jeuet neukalon uroe nyoe kan fitnah-fitnah di media sosial itu cukup mapui teungku. Bahkan ada orang-orang yang sengaja menyudutkan dayah. Na ureuëng-ureuëng nyang sengaja disudutkan para alim ulama, teungku-teungku dayah, ka hana beutôi lé jinoe. Ureuëng-ureuëng dayah hana lé manfaat uroe nyoe, abeuh-abeuh watée. Itu sudah banyak sekali penyakit-penyakit teungku di media sosial. Maka meunyoe jeuet kepada ureuëng syik-ureuëng syik kamoe, aneuëk-aneuëk geutanyoe nyang ka teubiasa, nyang ka tapeubiasa lam dayah, dak jeuet neupeutheun teungku. Nyang gohlom teungku, biasakanlah. Ngat iteu'oh teungku, karakter geutanyoe Aceh itu tidak jauh. Hai boh kureng teungku tanyoe Aceh ngon dayah. Jadi bék, apa kheun, coba-coba untuk peubrok dayah. Neu na ureuëng kheun meunoe, keupeue dayah dum i Aceh? Kôb jai dayah i Aceh, saboh-saboh gampông na tujoh boh ka dayah. Ureuëng cukup beukhe-beukhe ka. Nyang kôb jai ureuëng kheun nyan nyoe. Amdeh kai balek beu bahasa, bahasa balek beu. Keupeue jak peubrok dayah? Dayah ka na tujoh-tujoh boh, ureuëng kôb beukhe-beukhe. Dub na dayah ka tujoh boh mantong beukhe, meunyoe hana dayah bajeueng manusia, nyang meunan balek. Ulama kôb jai Aceh, ureuëng kôb paléh-paléh. Dum na ulama mantong paléh, meunyoe hana Israel. Ka meunan bék tabalek beu. Bék brok that lah, bék hana. Ilôn teuingat peusan Allahyarham Abu Tu di Blang Bladeh, nyang meugoe-goe neuwasiet bak lôn. Naseuhat nyan cukup meuhai teungku. Teungku Putéh, watée nyan kamoe jak peusijuek dayah. Abu peusijuek kon lôn, meusalah. Abu neumaba lôn keu ngon. Watée kheun kamoe sang-sang ka teulayeue kon. Ka hana adab geutanyoe kan. Abu neumaba jak keudeh peusijuek, peuresmi dayah di peue nyang 14, kilometer 14 Jalan Gayo, Jalan Takengon. Watée nyan Abu ka leumoh, Teungku Putéh neunasehat beuh. Ikeue Abu Teungku. Beuhayeue that tapidato Teungku, hana teupeu peugah. Iya Teungku. Meunuang ulama karena dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kan, hana teupeu peugah. Lôn peugah bak Abu, Abu meuseu bèk lôn jeuet Abu. Bèk hawa lôn neuk deungoe pidato droeneuh beulangsong. Lam até lôn peue teuma keuneuk peugah nyoe. Tabeudôh aju. Peue lôn dong, peue lôn duek, Abu. Bambai nyang galak gata. Teuingat lôn meunyoe tadong tu, tapeugah-peugah jaroe meunoe, ka hana adab cit, ka. Ka keu lôn duek, Teungku. Bak duek nyan hana meupeugah. Hana meupeugah. Lôn cukéh lé Abu, lôn tanyong Abu, peue lom, Bu? Abu neukhém. Tapeugah siat, dayah nyoe meurupakan wadah keuagamaan untuk tapeuseulamat keuhidupan aneuk manusia, khususnya Aceh. Maka dayah Teungku wadah, tempat mencetak generasi-generasi Aceh yang bermartabat, yang punya akhlak, itulah dayah. Daleh tu ureueng nyoe tapeugah, bak sikula keunan si Teungku, peue teuma bak sikula ipeurunoe droeneuh. Bak sikula nyang teungoh maju that ka MBG, MBG mumang nyan. Ya, awak nyoe cukup icah ya. Saya droe kupidato sabé kukheun keu MBG. Di awak nyang keurija inan, Teungku bèk lé neupeugah-peugah MBG. Ikei bi sampôh baru hana kupeugah lé. Iya Teungku, gadoh karakter Aceh, sang-sang memang ureueng deuk di Aceh, gara-gara MBG nyan ka udép lom. Kawa geukheun lé Pak Prabowo kan, nyan meunyoe hana lé MBG neuk sayang, hana mi kula pui pajoh. Nyang beurakon hana MBG tipu uet ko. Nyan hana soe-soe inoe Aceh pi. Peureté-peureté deuk mandum nyan awak nyan cit awak mintu bak MBG nyan. Ham puléh-puléh lé carông. Bukan ha, tu tak cekot keunan. Kon nyang peureulèe peugah nyoe dayah kan. Nyoe dakwah tanyoe dakwah jih, eksklusif. Ya, jadi ha, nyoe hana peugah haba kreueh-kreueh, hana singgung-singgung pemerintah, hana kheun-kheun. Tenang, tenang. Nyoe na Pak Camat neuduek ju bupah, Pak Geuchik neuduek ju beutimang. Ya, dah peugah haba tanyoe transparan, nyang biasa-biasa mantong lah. Ya, hana ilap-ilap broh, tenang, tenang. Ureueng syiek bak meutuah yang berbahagia. Selanjutnya, takzim kemuliaan kepada ureueng syiek-ureueng syiek daripada santri nyang na lam dayah. Demikian kepada perangkat-perangkat desa, baik Bapak Geuchik nyang kamoe muliakan, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, tuha adat, tuha tuho, tuha itet lé uroe juga kebagian. Artinya, ureueng tuha ngon aneuk muda nyang na lam gampông, lôn cukup salut. Lôn kalon keukompakan perangkat gampông dalam mendukung, yaitu kegiatan nyang na lam dayah. Nyoe lagèe nyoe, semestinya memang demikian. Karena tanpa support daripada pemerintah gampông Teungku, dayah han beudôh. Maka jih apabila perangkat-perangkat gampông nyoe Teungku han geutem dong gobnyan ikeue untuk peubeudôh dayah nyoe Teungku han beudôh. Walau saleh that geutanyoe keudeh lam dayah Teungku. Maka jih nyoe peureulèe perpaduan antara masyarakat nyang na lam gampông deungon geutanyoe dayah. Beugöt, saling menghormati, saling menghargai, beuna ikatan beuet seumeubeuet. Nyan ka göt. Sabab watèe na kegiatan-kegiatan keagamaan, umpamanya PHBI dan lain sebagainya kan, acara keagamaan lah. Kan hana pernah talimpahkan kepada gampông nyoe, gampông nyoe beuna péng awak droen bantu, hana pernah Teungku. Bèk teuingat lôn sang hana meunan. Kadang na inisiatif Bapak Geuchik geujok 5 juta. Tuha peuet 5 juta. Mak ék na, kadang na. Kadang. Nyang penting neudukung mantong, neuhadir keunoe nyan ka puléh até kamoe dayah. Artinya, droeneuh jeuet keu ureueng syiek kamoe nyang mendukung jalannya, yaitu syiar agama Allah Subhanahu wa Taala. Amin ya Allah. Selanjutnya, kemuliaan kepada seluruh hadirin yang berhadir, baik umi dan ayah. Tujuannya geutanyoe hadir keunoe umi ialah untuk mendengarkan sedikit nasihat. Nasihat nyoe diperuntukkan terutama kepada ureueng nyang memberikan nasihat. Jadi pada malam nyoe lôn tuan hana merasa untuk teungoh lôn jak ceramah, jak bi agama, jak peugah agama kepada pendengar kon. Lôn kasat lam até nyoe teungoh lôn peunasihat droe lôn. Karena droe Teungku, kita bukan hanya menjadi contoh, tapi kita tidak bisa memberi contoh, Teungku, dari akhlak geutanyoe. Makanya setiap ungkapan nasihat, marilah sama-sama kita introspeksi diri, kita pelajari dan tanasihati diri droe tilée. Karena kita menggunakan mikrofon, mudah-mudahan bagi pendengar juga merupakan ini adalah sedikit nasihat yang bermanfaat untuk kita nantinya. Amin ya Allah. Ureueng syiek lôn, bak taduek-duek mantong malam nyoe siat. Walaupun hana treb that pidato Meulayu. Ulôn pi teungeut nanti. Nanti teungeut lom nyoe. Kon ka lheueh lôn peugah bunoe meunyoe barokon na supir ilôn meuteumé éh kan, nyoe ka hana meuteumé éh. Nyoe hana éh lom. Tanyoe lôn lakée idin bak abi siat, abi lôn istirahat siat. Ya ban, ka lôn peurubah rung di dalam, na kipah di teungku kan. Biasa na kipah leupi nyoe ka meutamah su'um. Hai dalam ka meukurong kan su'um nyan lom ipot keu geutanyoe. Tinggai ku teumé thu lam kamba droe ku nyoe. Maka nyoe han sép teungeut, han sép teungeut. Maka hana treb tapidato teungku. Nyang peugah, nyang peureulée-peureulée mantong tapeugah. Ureuëng syiek lôn, bak malam nyoe geutanyoe ka memang mantong dalam suasana Muharram, ya kan? Muharram itu adalah salah satu buleuen di antara 12 buleuen. Nyoe neusimak baik-baik. 12 buleuen bukan berarti 12 boh buleuen. Basa Aceh. Bék tantang nanti tanyoe kan, berarti na 12 boh buleuen geupeugah lé Allah. Kon, buleuen saboh. Man nyang 12 peue teungku? Timoh ngon surot 12 geu. Buleuen-buleuen nyan cit. Itimoh 15, isurot 15, ka saboh buleuen. Enti itimoh lom buleuen nyan, itimoh 15, isurot lom, ka buleuen 2. Maka meunyoe dalam Islam, buleuen sa itu dinamakan dengan bulan peue? Muharram. Meusti tahafai tiga ramé-ramé jih. Buleuen sa, Safar. Peue? Ka na payah na neukheun lé droe, lôn kheun ilôn mantong, beda dawa tu. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal. Peue lom? Zulqaidah. Roh geuh. Alian Zulhijjah, ka Muharram. Nyoe artinya tahun baru Islam kan? Hinoe nyang pertama teungku, bak thon barô droe teuh nyoe keuh nyoe thon barô Islam. Meunyoe taneuk peugét acara, taneuk peugét acara ceramah, lomba dan lain sebagainya, cukup gét bak buleuen Muharram. Karena kenapa? Sedikit ada pencerahan oleh mubaligh, oleh gurée-gurée geutanyoe, siapa saja akan geupeutrang fadilah-fadilah dalam bulan Muharram. Nyoe lam ceuramah buleuen Muharram sabe tapeugah keistimewaan, kelebihan, fadilah yang terkandung di dalam bulan Muharram. Artinya sabe-sabe masyarakat, pendengar, khususnya kita orang Aceh, sabe geutanyoe muphom han gadôh-gadôh sejarah nyoe nunggu. Karena metode dakwah adalah metode membawa keberhasilan dakwahnya Rasulullah dalam mensyiarkan agama Allah Subhanahu wa Taala. Ngon dakwah. Maka jih meunyoe padam dakwah, ubeuet. Ho treb teungku ureuëng ka mulai tabu. Tapi na lucu, weo, na lucu. Tapeugah bak ureuëng meunoe. Tajak bak dakwah. Idroe ku beu kujak bak dakwah. Pakon teungku ata taseuet kupeugah. Kiban muphom ata taseuet. Boh ci jinoe-jinoe tapakai logika, meunan tapakai logika. Meunyoe kon tu neubantah. Ata taseuet teungku geupeugah. Lahé Nabi peue uroe? Uroe Senin kan? Berarti bék lé ata taseuet tapeugah. Ya, tapeugah bak ata laén. Nyoe Nabi tanyoe Nabi Muhammad lahé uroe Rabu teungku. Nyang ka han teumé woe ipoh tu lé ureuëng kan? Han jeuet tapeugah ata laén memang Nabi lahé uroe Senin. Oleh nyan perjalanan Nabi nyan cit ka meutuléh lagée nyan sejarah. Mata taseuet keupeue tajak tuwoe. Mana dum. Hai ureuëng tuwoe, atra ka geuteupeue, pakon geupeuingat sabe teungku, karena sering tuwoe manusia, manusia lumrah tuwoe. Bék jiôh that neujak, neujak bak WC mantong ituléh, "Jangan lupa disiram." Keupeue geutuléh nyan teungku? Na ureuëng tuwoe. Ladôm kon tuwoe, klo. Hai ék lam punggong gobnyan iteubiet, payah gob yue siram, kan mumang kan? Ék droe teuh, tasiram keudroe lah. Tapi teutap geutuléh, "Jangan lupa disiram." Karena na ureuëng klo sidroe dua, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, arti jih le si ureuëng klo. Nyang meunan teungku maka tapeuingat sabe gob teungku hana seunang ngon dakwah nyoe. Jinoe bék neupatéh haba lôn teuk saboh masa ka neuthée teungku. Nyoe goe geng ku putéh peugah. Gob si uroe malam iteumiké kali geupeuingat lé Allah lam Al-Quran. Teutap Teungku, ipeugadôh dakwah nyoe supaya bék na lé soe peugah-peugah masalah agama, kiban ka geutanyoe udeb nyoe, nanggroe nyoe, kiban apa yang akan kita hadapi, untuk apa dampak-dampak yang harus kita, apa kheun, persiapkan untuk menghadapi global, mestinya kekacauan global. Hana soe peugah lé nyan. Dakwah hanjeuet lé. Nyan na masa nyan. Baroesa kan hampir-hampir berhasil kan? Tapi Allah menggagalkan lewat corona nyan. Nyan ni ingat-ingat mantong mak. Baik lé na inoe na itamong corona baroesa. Na. Na hi-hi ka hi corona gimana? Nyoe watée masa nyan Teungku, meunyoe hana vaksin hanjeuet nyoe, hana nyoe hanjeuet jih Teungku. Mandum payah ikot atra gob. Tujuan mereka pun hanjeuet peugah keramaian, acara keagamaan hanjeuet. Bacut keu bacut ka mulai tamong gob Teungku meutuah yang berbahagia. Hati-hatilah. Ureuëng syiek lôn, dalam buleuen Muharram banyak peristiwa-peristiwa agung Teungku. Bahkan na 10 atau 12 kejadian pelajaran lewat para nabi dan rasulnya Allah Subhanahu wa Taala. Dari sekian banyak, tanyoe tacok padum-padum boh mantong Teungku. Ha? Untuk memang sedikit mendalamilah, tadalami kisah-kisah perjalanan Nabi untuk pelajaran tanyoe, karena nantinya ke depan nyoe le that perihal-perihal yang akan kita hadapi Teungku. Maka setidaknya kita ambil pelajaran dari perjalanan Nabi dan Rasul, setidaknya dapatlah sedikit saja, walaupun kon mandum. Bacut Teungku keu peugangan tanyoe. Oh, lagée nyoe goe. Tapi bak pelajaran idéh watée masa Nabi meunoe, teuka tu'oh geusén Teungku. Nyan teuka tujuan. Yang pertama Teungku, pada kejadian 10 Muharram yang dinamakan dengan Asyura, nyan teuntang nyan neutueng doa Nabi Allah Adam alaihissalam. Kipah-kipah angén brok hana teuboh. Yang maté jeuet teukueng keudroe keunoe teuh apa? Tu'um, tu'um. Hinoe bék salah tapeugah, Umi. Ya. Karena kebanyakan geutanyoe, tujuan niat kita untuk meninggikan derajat para nabi, tapi bak leupah manyang tapeuék Teungku, rot meupeuhina. Nyoe hana tathée. Hana tathée. Bak 10 Muharram, bak 10 Muharram yang dinamakan dengan Asyura, neutueng doa Nabi Allah Adam alaihissalam. Neutueng doa. Ladôm na nyang peugah Teungku geutueng taubat. Hanjeuet kheun taubat Nabi Adam, karena Nabi Adam hana salah, hana desya. Karena ureuëng nyang taubat dasar punya dosa, maka jalan untuk kembali kepada Allah yaitu melalui taubat supaya bersih dari dosa. Meunyoe tapeugah taubat, berarti Nabi Adam na desya, naudzubillah. Hana desya tu. Salah hanjeuet. Kiban cit tapeugah inan, bak 10 Muharram Allah neutueng doa Nabi Allah Adam alaihissalam. Nyang ka mulia. Nyang na teuingat nabi nyang neubi peunyakét brat that lé Allah pun nabi? Nabi Ayub. Nyan Nabi Ayub Teungku na ureuëng salah bak peugah. Reuncana keuneuk peutinggi, ka rot muphép Teungku. Mupeuhina, nyan bahaya bak kalimat nyan, bahasa geutanyoe. Contoh, reuncana neuk peutinggi nyoe, reuncana keuneuk peutinggi kan? Luar biasa Allah neubi ujian penyakit kepada Nabi Allah Ayub alaihissalam. Dit na brat Allah bi penyakit, brat Teungku, brat. Ukuran keunong penyakit Teungku tinggai kulét ngon tuleueng. Reuncana göt, ka hana göt lé. Kulét ngon tuleueng kiban hi Teungku. Ci neubayang that na hi burông tujoh. Hanjeuet Teungku, nyang keu meupeuhina, reuncana peutinggi rot meupeuhina. Tapeugah mantong brat that-that sampoe ulat nyan keudeh bak pangkai tuleueng Teungku, itamong ulat abéh pajoh asoe. Brat Teungku, nyan ngon nan mantong taseutèl Teungku, bèk sampoe rot meupeuhina. Maka ureuëng sibam dua ayah yang berbahagia, dari Nabi Allah Adam alaihissalam neutueng doa oleh Allah Subhanahu wa Taala, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Selanjutnya Teungku, lewat Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Nyan bak Nabi Ibrahim pun ada sedikit ban-ban nyoe, ban-ban nyoe, ban-ban nyoe. Nabi Allah Ibrahim neupeurintah lé Allah neuyue sie aneuk bak jalan Allah. Neudeungoe beugöt, neudeungoe beugöt. Nyoe teungoh-teungoh Teungoh menggebu-gebu di media sosial uroe nyoe Teungku, ka laén lom beurita nyoe. Maka jih teungoh beugöt. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam diperintahkan Allah untuk menyembelih anaknya. Soe nan aneuk Nabi Ibrahim nyang geusie bak jalan Allah? Nyan adak bubak aneuk miet, tanyong mandum Ismail Teungku. Tapi ada satu uroe nyoe Teungku teungoh dipersoalkan, yaitu kalau saya tidak salah lewat tafsir Ibnu Jarir. Nyan kon tafsir pura-pura Teungku. Ha? Dalam tafsir beliau menyebutkan kon Nabi Allah Ismail nyang geuseumbelih, tapi Nabi Allah Ishak, anak daripada Siti Sarah. Nyang kan ka meulayi Teungku bacut, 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 bacut. Padahai jameun keu jameun dak ubena ulama tatanyong tetap perintah kepada Nabi Allah Ismail alaihissalam. Geuyue sie Nabi Ismail. Karena sejarahnya, watée neuyue hijrah oleh Allah Subhanahu wa Taala, Siti Hajar kon Siti Sarah. Watée ta-eu mumé, awai mumé Siti Hajar, dudoe mumé Siti Sarah, perintah kepada Siti Hajar, kepada Nabi Allah Ismail. Pakon uroe nyoe ka meulayi laén lom Teungku? Nyoe bacut keu bacut, ka lôn tanyong lom. Soe nan ayah Nabi Ibrahim? Lom. Soe nan ayah Nabi Ibrahim? Bék tanyong bak AI, roh kunya nyang beu ku. AI nyan Teungku, AI memang hana salah, hana salah. Tapi neumeugantung ju bak AI. Enteuk tapeugah Teungku meunyoe teuingat dan geubri keuseumpatan peugah lé Allah, masalah fitnah dajeue di akhé zaman Teungku. Fitnah dajeue akhé zaman Teungku, dajeue jipeuudeb ureuëng maté. AI nyan jipeuudeb-udeb ureuëng maté nyoe. Ubena foto-foto jadul nyan, foto-foto bangai, foto meukarat nyan, foto jipeugét keu video udeb laén. Ureuëng ka meugantung inan ka tuwoe mandum keuteuntuan Allah. Mandum tuwoe. Nyan fitnah AI. Lôn tanyong di gata, soe nan ayah Nabi Ibrahim? Dak lam kitab neukalon, lam kitab Jawoe teuingat lôn, lam untuk meurumpok tiga meutuléh Azhar Teungku. Azhar. Ustaz Abdul Samad itu ulama Riau Pekanbaru ya. Ustaz Adi Hidayat itu ulama Teungku. Ya, ada ulama hadis, ada ulama bukan tafsir Quran dan hadis, syarah daripada hadis. Ureuëng syiek lôn nyang peureulée keuneuk peugah peue? Ustaz Abdul Samad dan Adi Hidayat juga geupeugah Teungku bahwa ayah Nabi Allah Ibrahim itu Azar. Hana salah ata gobnyan peugah Teungku, kon tak peusalah ata gobnyan peugah. Karena lam kitab na meutuléh Azar. Tapi Azar nyan han keunong watée takalon silsilah daripada keturunan ayah droeneuh nyan, daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, han keunong kepada Azar. Karena Azar itu profesinya tukang peugét patong raja. Tukang peugét-peugét patong, han cocok, han layak. Itu aib Teungku, aib. Ayah Nabi peugét patong. Sementara Nabi geudakwahkan ureuëng kembali kepada mentauhidkan Allah semata. Sementara ayahnya ureuëng peugét patong. Han keunong, itu Azar. Maka ayah Nabi Ibrahim Tarah. Nyan hafai nyan Teungku. Bri raya geubri fadla lé Allah Subhanahu Wa Taala. Ayah Nabi Ibrahim Tarah. Manyak-manyak Nabi Ibrahim, awai neucok pulang ayah droeneuh nyan, maka rhot hak asuh, yaitu kepada Azar. Geuasuh lé Azar Nabi Allah Ibrahim hingga rayeuk Teungku meutuah, ayah nyang berbahagia. Ureuëng syiek lôn, panyang that perjalanan Nabi Allah Ibrahim, tapi taneuk cok hikmah di balik daripada peristiwa-peristiwa atau kejadian dalam kehidupan Nabi Allah Ibrahim. Mandum tateupeue lé geutanyoe ureuëng syiek lôn bahwa Nabi Allah Ibrahim alaihissalam itu beliau menentang kebijakan-kebijakan Raja Namrud. Peue nyang ipeugah lé raja hana semestinya taikot Teungku. Nyoe pelajaran keu geutanyoe uroe nyoe. Brat tantangan. Sampai-sampai kan ipeugah propaganda oleh Raja Namrud Teungku. Ipeugah propaganda nyan. Sampai watée jitudoh, beukeubiet-keubiet jitudoh Nabi Allah Ibrahim alaihissalam adalah Nabi Ibrahim nyang panco berhala-berhala nyan mandum, maka dicok keputusan Nabi Allah Ibrahim sumpom lam apui. Nyoe tingkat-tingkat mantong, nyang penting-penting mantong tapeugah. Hana taurot daripada pertama. Watée na geucok kesimpulan bahwa Nabi Allah Ibrahim ini sumpom lam apui, hana goyang. Tapi yang anehnya, watée jineuk beuet tuboh Nabi Allah Ibrahim, han ék beuet Teungku. Neupeugah lé Nabi Allah Ibrahim, "Bak ayah lôn neuyue beuet." Bak Azar. Tapi kon ayah, adoe yah. Neubeuet Teungku. Ada kalimat-kalimat yang memang tidak etis lah kalau di, apa kheun, tasandangkan kepada para nabi, ya. Geupeuduek bak pusu. Tarek geupusu Nabi Allah. Karena apui rayeuk that, Teungku, hana mungkin ureueng geujak mat, geujak tiek rayeuk that tu. Padum kilo, Teungku, rayeuk apui nyan, Teungku, hanjeuet toe. Angoh manusia, rayeuk that apui. Nyang keu lam apui nyan reuncana keuneuk tiek Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Oh watèe ka lam jibapo, gohlom trok bak apui. Itu kan banyak tawaran. Trok cicém, trok cangguek jak tawarkan bantuan, termasuk malaikat Jibril alaihissalam trok keunan jak jok bantuan. Geutanyong lé Nabi Allah Ibrahim, "Assalamualaikum ya Rasulullah." "Waalaikumsalam, Jibril." Weueh. Malaikat Jibril dari galon ateueh Nabi Ibrahim, Teungku, weueh ni. Brat bak dakwahkan agama, tapi meunoe tantangan, meunoe yaitu ujian nyang geubri lé Allah Subhanahu Wa Taala. Neukheun lé Nabi Allah Ibrahim, lé malaikat Jibril, "Wahai Ibrahim, na peureulèe bantuan?" Peugah lé Nabi Ibrahim, "Hana payah." "Ibrahim, apui ubé raya Ibrahim ikeue, nyoe gata akan rhot keunan lam apui nyan, na peureulèe bantuan?" "Hana." "Ibrahim, tapeugah na aju, tapeugah na." "Han! Lôn tanyong bak gata, hai malaikat Jibril, kedatangan engkau kepadaku atas perintah siapa? Atas perintah Allah kah atau kemauanmu sendiri?" "Hai, ateueh kemauan lôn." "Meunyoe ateueh kemauan droe, berangkat. Lôn hana butuh bantuan. Yang saya inginkan adalah bantuan langsung daripada Allah Subhanahu Wa Taala." Peugah lé malaikat Jibril, "Göt, Ibrahim, lôn lakèe idin berangkat." Han geutueng, Teungku. Makanya terus Nabi Allah Ibrahim membasahi lidah beliau dengan membaca zikir, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Meumadalah Allah menjadi penolong bagiku. Allah lah penolong bagiku, hana peureulèe laén. Meunyoe Allah yang memerintahkan untuk menyampaikan agama, untuk mentauhidkan manusia pada jalan Allah, maka yang lôn preh adalah pertolongan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Sampai rhot, Teungku. Lagèe nyan itamong dalam kobaran api. Karena memang beutôi-beutôi, beutôi bak Allah. Beutôi bak Allah. Hana bak manusia, bak ureueng laén, bak makhluk laén, hana peureulèe, lôn bak Allah. Allah Subhanahu Wa Taala neupeurintahkan kepada apui bak watèe nyan, "Ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Hai apui, leupie, dinginlah engkau dan memberikan keselamatan kepada kekasihku Ibrahim alaihissalam. Ureueng syik ban meutuah nyang berbahagia, watèe rhot Nabi Allah Ibrahim cit ka na kursi teungoh apui tuboh. Nyan teuh tapeugah kisah nyan, Teungku, ideungoe lé ureueng nyang deungoe, ipeugah peue mangat that nyan. Phon, Teungku, hana mangat, dudoe mangat. Phon, watèe tasandarkan semata-mata yaitu minta pertolongan kepada Allah. Nyoe tanyoe, ék taék, ék taék. Itanyoe barô reuncana ineuk tiek, ka laén ju pikeran. Meuseu teukeudi geutanyoe, ikheun lé Namrud. Kiban? Ubah pikeran atau kusumpom lam apui? Kupike-pike lé. Nyang inong tu kan tapike keulai dia. Ha, ék taék, Teungku, bak makam nyan. Lôn ka jeuet bak Allah. Phon tapeugah, ilôn ka jeuet ngon Allah. Maka neubri keselamatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, ék taék, Teungku, brat. Demikian perjuangan yang dilalui oleh Nabi Allah Ibrahim. Han meumada, tidak merasa puas oleh Raja Namrud bak watèe nyan, Teungku. Jipeugötlah saboh pengumuman membludak. Ubena cerobong-cerobong ipasang mandum, Teungku, ipeugöt pengumuman di istana Raja Namrud bahwa ubena na keudè-keudè mandum hanjeuet na meukat. Meu'ah, nyoe meunoe lôn bri contoh mantong, ngat bagah. Tanyoe keunan kelontong nyoe, na keudè-keudè kelontong cék-cék nyoe, kios, kios, kios. Kios ibloe barang bak grosir, bak kelontong kan. Kelontong nyoe ibloe bak kelontong lom, kelontong lom ibloe kelontong lom, bak grosir bak kelontong, pokok jih dari. Nyoe idéh ateueh jih stop. Hanjeuet peutamong keunoe barang. Atah inoe, ka jeuet inoe, nyoe hanjeuet keunoe, nyoe mandum. Peumaté, hanjeuet meukat. Maka bak watèe nyan, Teungku, ureueng na péng hana yum péng nyan, karena memang barang hana. Peue nyang taneuk bloe hana. Deuk ureueng. Oh ban ka deuk ureueng, Teungku, ipeugöt pengumuman lé Raja Namrud bahwa uroe Rabu bak istana lôn na khauri pajoh pri. Na ipeugöt khauri pajoh pri. Maka undangan terbuka kepada syik putik, tuha muda, inong agam mandum jak untuk pajoh pri. I magun rayeuk basa Aceh, magun rayeuk. Ha? Trok bak uroe Rabu, Teungku. Ubena gampông, ubena kota, kabupaten, propinsi mandum gleh ureuëng mandum jak pajoh makanan keunan. Trok dalam istana Raja Namrud nyoe. Ipeugah lé Namrud pun, "Ureuëng bèk kabi pajoh makanan lé, kayue dong lé mandum." Keu Nabi Ibrahim jok undangan. Tokoh-tokoh lah. Awak-awak rayeuk teutap jok undangan jih teungku, hana mada peugah pengumuman. Lagèe geutanyoe lam masyarakat uroe nyoe lah. Asai tanyoe na pangkat bacut nyan, kaja hai kajak peugah, kajak peugah. Ka peugah undangan beugöt bacut. Gobnyan laén, laén gobnyan. Sabab watèe geupajoh bu, watèe teubiet ék batèe. Beda ju pandangan ureuëng na péng, ureuëng hana péng cit beda teungku. Nyang inoe kon ka meupaloe tanyoe lam udép lam masyarakat nyoe. Lagèe-lagèe geutanyoe teungku ureuëng piléh-piléh atom nyoe tiep meumadang ngon pengumuman ka ija-ija ham tujoh goe. Hana that peunteng geutanyoe. Pengumuman bak khauri. Nyang meunan cit, jameun kon ka meunan nyoe. Rupanya uroe nyoe na lom ata jameun nyan. Ka keuh bak watèe nyan teungku meutuah, diundanglah Nabi Allah Ibrahim dan tokoh-tokoh lainnya kan ke istana. Oh watèe trok keunan lam istana, hai bicok makanan. Ipeugah lé Namrud, "Hanjeuet pajoh makanan meunyoe hana kupeurintah lé lôn." Ka keuh ureuëng teudong-dong mandum, lagèe ureuëng preh breueh bak kantô pos. Nyang disaban lagèe nyan. Teudong-dong ureuëng mata sigoe-goe taho. Kheun lé bangon. Yuk jak keunoe peugah yuk pajoh makanan, tapi nyoe jak dong tanyoe inoe. Hana peue kadang ju sateuk kadang ipak makanan, ka deuh taeu. Cit cukup seuteuntang mata makanan. Jak that-that. Tapi hana ipersilahkan aju nunggu yue dong lé. Iceramah teuk Namrud. Peue ka deuk gata-gata nyoe mandum? Ka deuk, Raja. Segerakanlah, persilakan kami untuk mencicipi makanan. Kamoe ka seb deuk. Mulai ju dari sagoe rot deh, sidroe-droe, sidroe-droe. Watèe kajak trok u hadapan lôn, ka seumbah lôn, akui lôn Tuhan gata. Cok pingan pajoh bu. Sidroe-droe tu. Ma ureuëng ka seb deuk pun tanyong. Sidroe-droe jak seumah. Droen Tuhan lôn, cok pingan pajoh bu. Sidroe-droe. Lôn nyang teumakot lôn teungku, takot trok masa nyan bak geutanyoe. Asai ka ipeumpeuen teungku, nyang keu meugantung ju bak eumpeuen nyan. Singoh watèe stop eumpeuen, hana teuingat keu peue laén, keu eumpeuen nyan teuingat. Watèe peusadeue kepada sesuatu yang kita khawatirkan, takot disandarkan ke perkara-perkara akidah. Ka teubiet, cok makanan. Lagèe jameun na teuingat neumaah, kita ulang lom. Meunyoe hana surat vaksin jameun hai bilé BLT, ceue nan. Kop jai ureuëng teungoh-teungoh malam ju kacom, ju kacom dua ga, dua ga, nampu kacom. Pokok jih keu PKH kami lom. Kop iya tu penyakit-penyakit nyan. Maka jih lôn bèk meugantung that geutanyoe rakyat Aceh nyoe bèk meunan. Karena gohlom pernah deuk tanyoe Aceh. Bagaimana krisis moneter thôn 97 akhé, awal di 98 nyoe. Watèe treun Soeharto, rhot Soeharto jameun, na teuingat neuh. Morat-marit ekonomi teungku, hancur ekonomi, rupiah anjlok, luar biasa. Tapi Aceh hana sapeue pih. Mudah that geutanyoe Aceh geupeubeureutoh ju sagoe jih na minyeuk teungku, iteubiet minyeuk ka seb keu geutanyoe Aceh. Jameun. Hai jinoe na cit. Hai jinoe berarti jih beureutoh minyeuk nyan teutap na kan, walaupun kon tanyoe. Ipeugah ata gob. Teuk meunyoe iteumé-teumé ganja lam lampôh tanyoe, nyan ata tanyoe. Ya kan? Karena ipeugah-peugah lé awak nyoe kan, meunyoe iteumé ganja nyan ata tanyoe. Meunyoe iteumé minyeuk ata jih peugah. Memang ka lagèe nyan teungku, sistem Fir'aun memang nyan, sistem Fir'aun. Fir'aun nyan kon nyan, kon ureuëng Fir'aun nyan, lakab nyan. Tapi enteuk lah tapeugah mudah-mudahan trok bak Fir'aun. Pulo meunyoe geutat jai ka Fir'aun, Fir'aun payah tapeugah sampai u. Ureuëng sibam tuha nyang berbahagia. Maka sidroe-droe dihôi lé Namrud teungku. Kheun keu lôn Tuhan, cok pingan pajoh bu. Abéh teungku, abéh mandum iakui. Trok bak Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Han geujak. Han geujak teungku meutuah, teutap. Nyang geupreh-preh, ipreh-preh lé Namrud keu Ibrahim memang. Tapi ubena ureuëng mandum iakui ka ipajoh makanan, sementara Nabi Allah Ibrahim tetap teguh. Pendirian beliau teungku tetap ilahun haq, Allah ilahi Rabbi yang memang Tuhan yang hana meukareuna dengan saboh kareuna, itulah Allah Azza wa Jalla. Geudong kong. Ipeugah lé Namrud, han ka ubah Ibrahim, han. Sampai maté teusut nyawöng han kuubah. Meunyoe hana perubahan Ibrahim, bèk lé dong inan beurangkat. Jak woe keudeh, jak woe. Geuwoe Nabi Allah Ibrahim nyoe, dalam perjalanan geuwoe nyan, teuingat Nabi Ibrahim meunoe. Karena lagèe tanyoe gampông lah. Ada tabi contoh keu geutanyoe supaya leubeh paham, ya. Tanyoe tokoh-tokoh di gampông nyoe meusti jih lagèe Teungku Imum, Geuchik. Nyan meunyoe na pesta pasti na ya intat rantang u rumoh ureueng nyan. Inoe na? Ah, na, na, gampông lôn na cit. Berarti ureueng nyan tokoh lah yang patut kita hormati kan. Ah, ureueng nyan sibuk, udah udu, pastilah dia intat rantang karena nyan tokoh. Nabi Allah Ibrahim alaihissalam watèe neuwoe, teuingat droeneuh nyan. Tapi teudawoe tawoe kosong, enteuk meunyoe geutanyong lé Siti Hajar, pane lôn woe, woe bak khauri, tapi hana tapuwoe sapeue kiban cara. Tapi beliau tetap tawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala, ureueng syik lôn. Teuingat Nabi Allah Ibrahim, pokok jih tapuwoe bungkôh. Peue barang kapeue keudeh, pokok jih bungkôh. Geurumpok teuh empang nangku. Empang. Guni, guni. Empang guni. Neupasoe anoe siteungoh nangku, anoe, neupasoe siteungoh lam empang nyan. Neubeuet lé Nabi Allah Ibrahim, agak phui bacut. Teuingat Nabi Allah Ibrahim nyoe tapasoe keurikeh beu ngak geuhon kan. Biasa jih meunyoe geuhon tanyoe ka rhab até kan. Hai tanyoe ureueng inong lah. Tanyoe teuh geuwoe lakoe ka, sai geujok bungkôh nyan, sai phui bacut, rhot ju seumangat teuh. Peue keurupuk geupuwoe. Apa jih geutanyoe beugeuhon meunan beuhi ulèe paak meunan geupuwoe. Sabab droe teuh ulèe muloh maka jih beu-ulèe paak. Ureueng syik bak meutuah, neupasoe keurikeh beu. Keu ka geuhon, neuhapit lé Nabi Allah Ibrahim, neupuwoe. Neukalon, keutika Siti Hajar hana dikeue rumoh, neupeudueklah i binéh pintoe rumoh nyan teungku, empang bunoe nyan neupeuduek inan, neubon lé Nabi Ibrahim, neutamong rot pintoe blah noe, neuistirahat. Neukalon lé Siti Hajar, "Oh, suami lôn ka neuwoe, ya?" "Nyo." Pasti leulah kan, neuistirahat lé that. Neuistirahat teungku. Watèe neuteubiet Siti Hajar teungku, neukalon na empang. Nyan hana, adak barang kasoe inong teungku, adak empang, barang kapeue jih dalam pokok jih buka ilèe. Geubuka. Ajaib teungku. Lheueh geupeubèrèh mandum, poh 11.30 cot uroe, geujak peugoe Nabi Ibrahim. Suami lôn neubeudôh lé. Neupajoh makanan lé. Pajoh bu-bu lé beu, walaupun ka lheueh neupajoh bak khauri. Hana geuteupeue lé Siti Hajar bahwa hana jadi pajoh bu bak khauri kan. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim, aneh jih teungku, aneh. Neupeunyum teurasa bèe lagèe bèe khauri bak istana bunoe goe. Geutanyong lé Nabi Ibrahim, "Hajar, peue neutagun lé?" "Alah, bèk pura-pura neutanyong, hai suami, hai, beudôh ju tapajoh makanan beu-beu sapo." Seunang that teungku. Geubeudôh Nabi Allah Ibrahim dua ngon Siti Hajar, menghampirilah mereka kepada meja makan. Watèe neubuka sangè, watèe neubuka sangè, teukeujot. Makanan, sie iték, sie kaméng, sie leumo, dumpeue sie nyang geukalon idéh dalam istana Raja Namrud, ka na ateueh meja geuh nyan. Geutanyong lé Nabi Allah Ibrahim, "Hajar, pane nyoe?" "Keupeue tanyong ata droeneuh puwoe?" "Hana lôn puwoe ilôn." "Boh ka lôn tanyong bak droeneuh, droeneuh hana neupuwoe kan? Empang i binéh pintoe bunoe soe peuduek?" "Lôn." "Nyang ka dalam empang nyan nyang keu nyan mandum." Tapi neupeugah bak lakoe droeneuh bèk neuyue tes ngon gata nyan. Ka nyoe tapeugah aju phon kon bèk neuk geujak tes. Ya, woe sigoe na ipeugah pengumuman di kantor camat. Nyoe gata-gata nyoe mandum na ipeugah program lé Donald Trump. Teuingat droeneuh. Keu han nyoe Donald Trump han. Meunyoe hana neuikot program nyoe, berarti untuk droeneuh, nama droeneuh, KK droeneuh, KTP droeneuh disita oleh pemerintah, hanjeuet mubloe barang keupat. Hanjeuet mubloe. Dan droeneuh akan ipeudeuk sampai maté inan. Lôn teutap tawakal. Teuingat droeneuh kisah cerita malam nyoe, Nabi Ibrahim, tawakkaltu 'alallah, teutap. Woe ju lakoe droeneuh meuteuoh. Meuteuoh nyoe Nabi Ibrahim lah. Mè teuh anoe-anoe boh keurikeh-keurikeh. Nyang keu pajoh keurikeh cok uroe nyan droeneuh. Hanjeuet tates teungku nyang peureulèe keuneuk peugah. Ureueng syiek bak meutuah nyang berbahagia. Ketika nyoe lagèe nyoe tantangan di hadapan geutanyoe, mampukah geutanyoe untuk menahan diri teungku? Teutap watée geukheun hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Tapi uroe nyoe hana lé ureuëng nyang mutu, hana lé ureuëng nyang beurani nyang menyampaikan keubeunaran, nyang beurani geupeugah nyan kon. Ka keuh peue nyang ipeugah lé gob mandum oh meunan. Nyoe nyang bahaya. Seolah-olah teungku, apalagi kan uroe nyoe, secara tidak langsung Indonesia teungku sudah dikoordinir oleh Donald Trump nyan. Nyoe sateuk tinggai di komando-komando lé jih teuka ipeugah nyoe ka peugah nyoe, nyoe ka peugah jih, nyoe ka peugah nyoe, ka peugah nyoe. Hana lé, hana lé, hana lé. Indonesia hana lé teungku. Maka jih ilôn watée kuingat-ingat keu Indonesia, ya Allah, ya Tuhan, ujong-ujong tunduk keu Yahudi teungku. Itanyoe secara tidak langsung uroe nyoe tunduk kepada pemerintah teungku. Ya, pemerintah tunduk keu Israel keudeh. Berarti tanyoe meuiku-iku keudeh nyang geupeuingat lé Nabi ka trok. Neupeugah lé Nabi, singoh tanyoe bacut keu bacut, shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in, ikot langkah Yahudi ka trok. Tapi ingat, neupeuingat lé Allah Subhanahu wa Taala dalam surat Al-Baqarah ayat 120, "Walan tardha ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Qul inna hudallahi huwal huda. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum ba'dalladzi ja'aka minal ilmi ma laka minallahi min waliyyin wala nasir." Nyoe ingat. Tanyoe mandum tateupeue teungku Yahudi nyan kon ngon tanyoe teungku. Ureuëng nyang ka geustempel maté até itulah Yahudi dan Nasrani. Al-Yahuda wan Nasara, tempat mereka hum fiha khalidun, dalam nerakanya Allah. Nauzubillah ureuëng silôn. Nyoe keunoe rot ureuëng nyoe arah geutanyoe bacut keu bacut, bacut keu bacut, berhasil gob jimat keumeudô keupada Aceh. Jameun ka lheueh geupeugah wasiet nyoe, ka lheueh geupeutreun wasiet nyoe oleh Allahyarham Teungku Hasan Muhammad di Tiro teungku, wali negara Aceh. Ka lheueh geupeugah, preh saboh masa beuh, gata-gata hai cucoe indatu bangsa mulia, bék sampai mubalek arah kiblat. Nyoe bacut teuk teungku. Bacut teuk ka meubalek arah nyoe. Nauzubillah. Bacut, bacut, bacut. Ka sajan gob. Peue nyang gob peugah ka keunyoe. Nyang lôn khawatirkan, nyang lôn khawatirkan, uroe nyoe dampak nyang teungoh disorot tokoh agama. Hati-hati teungku. Neukalon uroe nyoe dicaci ulama, dihina dayah, dihina teungku. Ini apa tandanya teungku? Peue tandanya? Nyoe tanda kemunduran Islam di Aceh sudah berlaku. Nyan negari. Artinya Islam di Aceh telah terjadi kemunduran yang cukup drastis. Kita mau percaya atau tidak, terserah. Tapi intinya, Islam teungoh mengalami kemunduran untuk kita Aceh. Uluwa hana peureulée peugah. Dit na ka bansa geutanyoe teungku nyang beurani mentah-mentah jihina, jipakat meulhö deungon ulama. Meu'ah teungku, meu'ah. Neuturi Abiya Kuta Krueng, Abiya Anwar bin Teungku Haji Usman bin Ali di Kuta Krueng. Abiya Anwar, Abiya Kuta Krueng meunyoe jinoe kheun awak nyoe. Ai geutanyoe kheun Abiya Kuta Krueng cit, meunyoe ilôn Abu ju, Abu Kuta Krueng. Lôn teungku meu'ah, nyoe lôn peugah bak ureuëng droen ka. Lôn sanjong bak nyang hana han lôn jeuet lôn. Lôn gohlom pernah meurumpok ngon beliau secara langsung, gohlom pernah meurumpok ngon beliau. Walau neukalon raut wajah gobnyan, banyak orang yang salah geupeutamsil, geupeutakwi nyan laén ku. Hana muphom. Watée geukalon wajah beliau seolah-olah peue sombong that gobnyan. Dari, apa kheun, iya, raut wajah, raut wajah. Ilôn han lôn jeuet seuôt barang kaho. Cuma jeuet lôn bantah, han mungkin aneuëk ulama besar lagée nyan. Nyang namun lôn pribadi gohlom pernah meurumpok. Gohlom pernah. Teukeudi Allah Subhanahu Wa Taala, uroe raya baroesa, uroe raya haji, lôn khutubah uroe raya, pe Indrajaya, Pidie. U Sigli keudeh nyoe, khutubah uroe raya. Selesai, geupakat jieb ié lé ngon siat. Bék salah lôn bak lé Cék Min kupi nyan. Lôn hantom lôn duek bak keudè teungku. Hantom lôn duek bak keudè kupi hana ilôn. Ya raheueng-raheueng inan lagée-lagée gob hana. Niat teutot bak keudè kupi meunan lôn hana. Memang meunan wasiet. Dua droe abu mulia di Aceh, wasiet bak lôn bék duek-duek bak keudè. Tanyoe teungku kon hinan teumpat. Nyan keudroe ilôn hana peureulée lôn peugah keu gob. Maka watée geupakat jieb kupi nan, geupeugah bak Cék Min, lôn peugah lôn jeuet, tapi bék lam keudè, i luwa meunan, binéh jalan nyoe taduek jeuet. Jadi teungoh lôn duek jieb kupi nyan, sekitar poh padum nyan. Lheueh salat zuhur bék na salah. Tiba-tiba, troh neuwoe Abiya Kuta Krueng teungku, Beliau keunong khatib uroe raya haji nyan di Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Lôn ngon mata nyan barô meurumpok tigo. Awai na watée meukawen si Nyak Abati Kuta Krueng. Abang Abinah watée kawen si Nyak awaknyan, nyan na lôn langkah keudeh Kuta Krueng tigo teungku, tapi hana meuteumé kalon toe wajah Abia. Ka, baroesa bak lôn kalon tigo teungku. Lôn beudôh lôn mumat jaroe teungku. Karab ru ie mata lôn. Teunyata nyang barokon ipeugah-peugah lé gob teungku 180 deurajat. Kon mandum teungku. Oh, meunan that taeu wajah nyan lagée ureuëng angkuh, nauzubillah. Mulia teungku kiban neuturi Abu di Kuta Krueng, Allahummaghfir lahu, nyang keu meunan sosok beliau. Lôn hana peureulée lôn pujoe meunyoe hana, hana peureulée kuat bangga-banggakan, hana peureulée teungku. Nyang nyoe lôn alami, nyang nyoe lôn hadapi, ka lôn rasa keudroe, nyan nyang lôn peugah. Untuk apa? Bék sampai lé geutanyoe rakyat Aceh memusuhi dan menjauhi para alim ulama. Nyang beutôi ulama neuikuti. Meunyoe hana masalah udeb geutanyoe teungku terus akan terus mengikuti permasalahan dalam kehidupan. Laju-laju na masalah. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Ureuëng nyang hina ulama teungku, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Nyan ingat, mati dalam keadaan kafir teungoh, naudzubillah. Bék. Tandai, ikuti langkah-langkah ulama teungku. Mulia that teungku. Gobnyan aneuëk ulama keuramat di Aceh, keuramat. Lôn kalon cukup toe teungku wajah beliau nyan. Ya Allah, lôn kheun bak Abia, "Abia, i muka Abu mandum keu droeneuh, Abia." Ha, weueh Abia. Kubuté, meudoa keu kamoe. Nyan nyoe ureuëng mulia. Geutanyoe jak bak abu-abu tuha, ci neujak hana patéh, teutap geuyue meudoa keu gobnyan. Bak tanyoe geulakée doa. Tanyoe tajak keunan tanyoe meudoa teuh bak abu keu geutanyoe, tapi abu teutap meureundah diri, tawadhu. Ya, neumeudoa keu lôn, beristiqamah lam dayah. Nyan baru beutôi ulama teungku. Ilôn ulama teungku. Meuseu hana tem droe 18 goe ilôn nyan ulama. Sabab hana geupeurayeuk droe. Maka beda ngon tanyoe uroe nyoe, beda, beda. Tanyoe ho nyang tajak, hai, op, hana kalakée doa. Peutaba. Peutaba karena doa hana lagot, peutaba, peutaba karena tu. Tapi abu-abu, ulama-ulama inan neuturi teungku, neupeutoe droe, hana geupeurayeuk droe. Hana geupeugah droe geuh bah hana. Meugoe-goe teungku. Neupeusanak-sanak kalimat, "Kuputéh doa keu kamoe hidayah." Abia mulia droeneuh, mulia keuluwarga droeneuh, mandum keuluwarga droeneuh mulia. Ngon beureukat doa ureuëng syik droeneuh mulia that Abu di Kuta Krueng teungku. Allahummaghfir lahu ya Allah Tuhan. Maksud lôn keuneuk peugah teungku, jangan cepat mengambil kesimpulan. Oh, nyoe ulama, nyoe kon ulama, nyoe kon, nyoe kon. Watée tapeukon lagée nyan teungku, singoh apabila nyoe bak Allah, nyoe 100% nyan ulama teungku, ho neuneuk jak nyoe. Lôn lam kitab Abu Tupi Raya na meuteumé hadis nyan saboh teungku. Hadis nyang apabila tahina ulama geupeutreun bala lhée boh. Barakatin, yarfa'ul barakatin min kasbihim. Yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zalima, yakhrujuna minad dunya bighairi iman, lhée boh bala rayeuk. Bahaya that. Maka jih taim droe teumantong. Ngon na ulama dek na seulamat aneuëk-aneuëk Aceh uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée keuneuk peugah. Meunyoe kon kareuna ulama teungku kon meunoe keuhidupan nyoe beuneupatéh. Beuneupatéh. Neupeulajari Aceh jameun kiban teungku. Aceh jameun teungku. Watée jitamong Hindu keunoe, Buddha, Kristen, macam agama jitamong keunoe jameun. Seumah-seumah bak kayée na di Aceh jameun. Na. Tapi ngon keugigihan para alim ulama teungku, geupok ata nyoe mandum teungku. Terakhir teungku, geupeugét perlawanan Allahummaghfir lahu Abuya Mudawali, yaitu dengan peureuté-peureuté Wahabi teungku nyang kai meusareueng di Labuan Haji. Kon buet pura-pura buet ulama geutanyoe teungku. Meunyoe kon nyoe geupok lé ulama-ulama terdahulu, kon meunoe kondisi Aceh. Kon. Dum ka lheueh dum nan geukeurija lé ulama Aceh, neukalon uroe nyoe kiban ka utak bansa nyoe. Tapi uroe nyoe hana soe nyang beurani jak peugah-peugah nyan teungku, karena semuanya dituding salah. Selagi yang kita sampaikan itu adalah kebenaran, mengapa kita harus takut? Ngon soe harus takut teungku? Tapeugah ju lagée na, meunyoe memang jeuet ka teurimong, alhamdulillah. Han jeuet ka teurimong, paék jeuet keu masalah. Nyang penting teungku kan, antara geutanyoe para alim ulama, tokoh adat budaya dan tokoh-tokoh pejabat dan masyarakat pada umumnya, marilah kita bersatu teungku. Nyang neukalon di Aceh hana meutateuoh saoh piléh teungku. Ilôn sabe lôn sampaikan. Nyoe masalah meuh, masalah minyeuk di Andaman nyan. Ipasang pipa. Nyoe simak, nyoe bupah can tanyoe simak. Ipasang pipa keudeh u Pulo Jawa. Sibuleuen seuleusai pipa, Teungku. Hinoe perairan laôt, Teungku, di Blok Andaman hinoe di ujong Aceh, keudeh Pulo Jawa ipasang. Ko jiôh, Teungku, pipa nyan, karab lheueh, Teungku. Banjir barosa, rumoh-rumoh ureuëng nyang keunong nyan hana jeulaih lom, jalan hana göt jeulaih, tutu gohlom göt lheueh, hana that ipakoe nyan. Nyang hireuen lôn di pusat pungo budok nyan, pakon watée banjir itu dianggap banjir lokal, kon banjir nasional nyan, tapi minyeuk keupeujeuet ata nasional. Nyoe lôn pugoe droeneuh hai bansa Aceh, bék neuiem. Apabila memang dilanjutkan dipasang pipa nyan lom keudeh u Pulo Jawa, ipasang nyoe hana peue, Teungku, ipasang nyoe. Tutu hana lheueh ka hana keudeh, hana soe peureumeun ka hana keudeh. Jalan ipat di Takengon hana göt lheueh, hana meudalée. Tutu ya ubena rumoh-rumoh tanyoe nyang ka ibamé lé ié hana meudalée, Teungku. Neupeugah mantong bak bansa geutanyoe, oh apabila pipa nyan ka ipasang keudeh, ka diberoperasi keudeh, hinoe neucét kèh mantong sineuk. Ta-eu apui nyan hôi jak. Laén hana cara, Teungku, hana cara. Sabe-sabe lam kandaan teubleuet, iteumé peungeuet geutanyoe Aceh. Makajih sabe keunan kupeugah, teuh hana buet Teungku na hafai teukrek. Tanyoe Aceh lam teubleuet iteumé peungeuet, meunyoe teubleuet, meunyoe lam teungeuet itanyoe, yaitu peungeuet, meunyoe teubleuet ka keu ipoh maté teuh. Na hafai, na hafai nyan. Lam teubleuet iteumé peungeuet, meunyoe teungeuet, maté dipoh. Nyan kan lam teubleuet tanyoe uroe nyoe. Pasang pipa keudeh, seudot. Seudot ju mandum, kacok ju bak asrama keuh, kacok ju. Ikei siuroe malam kumeudoa, "Ya Allah, neupeulham keudeh Jakarta nyan." Ilôn ku ragu, Teungku, meuah. Nyan Monas, Monas. Neuteupeue droeneuh bak pucôk Monas nyan na méuh, Teungku, lé, padum 45 kilo. Lé 45 kilo. Nyan hana jeulaih lé, neupatéh bèk bandong. Nyan itu jalak ku kali gantoe nyan. Hai awaknyan, atra gob, atra jih, Teungku. Maka jih kupeugah, Fir'aun, Fir'aun, Fir'aun. Fir'aun keunan geupeucrok Nabi Musa, teuingat droeneuh kan? Nyan bak 10 Muharram, Teungku. Bak 10 Muharram, ipeucrok Fir'aun nyan, ipeucrok Nabi Musa, sampai enteuk u teungoh laôt, teuplah laôt, ata cakap biasa deungoe nyang puta dasareh that peugah tentang nyan. Ha? Pokok jih nyang paling keuneuk peugah peue? Fir'aun. Fir'aun itu adalah lakab bagi pemimpin yang semena-mena kepada rakyat. Dilakab dengan Fir'aun. Maka Fir'aun setiap masa ada Fir'aun. Bèk neupiké droeneuh Fir'aun nyang ka dipeukheun, diabadikan nyang geupeugah lé Allah dalam Al-Quran. Sengaja kami utuhkan jasadnya untuk pelajaran bagi kaum setelahnya nyang uroe nyoe di Mesir nyan, jasad Fir'aun. Nyan masa Fir'aun masa Nabi Musa. Óh lheueh nyan Fir'aun masa geutanyoe ka lheueh na, Teungku. Cukup brôk manusia, Teungku. Dek na polemik uroe nyoe hana lé, tatanan huköm ka abéh hanco, Teungku meutuah. Lôn nyang hai kuseumiké, dek noe ka Indonesia mantong yue tundok, tanyoe keudeh yue diraheueng keudeh sabe. Aléh pajan seuleusai. Watèe jipeuék minyeuk, bambai galak jih, ibahlil nyan pih bambai galak, ipeugah cerita jih. Hai kuseumiké, teuh kuingat dalam bab politik nyoe, Teungku, awaknyan kan trang-trangan, trang-trangan ipeubangai tanyoe, tanyoe tateupeue, tanyoe tateupeue tinggai ipeubangai tanyoe, teugeurihing-geurihing lom. Maken dewan-dewan geutanyoe, ya, kèe timu BU hana kupercaya. Aléh kupeue dewan dum inan keuneuk meureutoh. Menteri-menteri di Indonesia meureutoh. Tapi kalau kita lihat daripada kinerja mereka, kontribusi apa yang sudah mereka kontribusikan untuk rakyat, dubnoe treb ka idong Indonesia, neusikali-kali dak? Inoe, malam nyoe bèk kuwoe kèe, na awak pemerintah nyoe ciduk nyoe dak? Kop icah bui kèe. Lewat ka jeuet lé dewan-dewan laén deh. Iban Aceh, dewan, seungab sit, seungab, seungab. Im ju mandum, hana peue. Preh kumeudoa kèe 7 uroe 7 malam, han geulungkop Aceh-Aceh lé Tuhan, kèe reumah saboh-saboh. Itu na roh kupeugah nyoe, ya Abi, neupeumeu'ah Abi beuh. Itu aku bahasa hai kuteun-teun. Icah aku nunggu. Na pernah sigoe kujak bak Neujoh, Teungku, meurumpok ngon anggota dewan DPRA, Teungku, bèk soe bèk lé nan, nyoe tuwoe nan, sabab hana turi geuh nyan. Makanan, makanan, makanan. Ngon makanan kupeusadeue nan ngon nyang mah antingan ku. Seafood, seafood. Oh, berarti ayah food, ayah food. Ya, nyoe nyang inoe ju kupeugah. Lôn meurumpok ngon gobnyan, Teungku, bak acara Neujoh gob. Tapi nyang peureulèe lôn keuneuk peugah bak bansa lôn, Teungku. Lôn tipe ureueng watèe meurumpok ngon dewan, Teungku, kon boh lam jaroe lam saruek boh meunoe hana ikèe. Kèe kon peureuté-peureuté nyan. Bak tanyoe kôp jai peunjilat. Kôp jai. Bèk lé kutanyong bak droeneuh, na peureulèe neuturi peunjilat inoe bak tanyoe. Neu-eu ju asai meurumpok ngon anggota dewan, asai meurumpok ngon ureueng kaya, "Bosku," nyan peunjilat, peunjilat. Bosku, abangku, abang da. Nyang keu nyang lidah lagèe lidah asèe tu. Malèe meusiribèe atan. Ilôn meurumpok ngon dewan meu'ah. Meurumpok ngon ayah Fud nyan ka. Ilôn hana kuteupeue gobnyan dewan. Hana kuteupeue gobnyan dewan. Nyang kuturi ngon gobnyan, karena dari satu partai kan, ngon gobnyan nyan tetangga ngon lôn Teungku. Soe nan, Teungku Adhar, bèk salah lôn Teungku. Lôn turi, lôn Marsha, lagèe biasa, wah. Icukée lé awak nyoe, ikheun meunoe. Teungku Putéh nyan Yah Fud. Fud peue kah? Yah Fud, Yah Fud, anggota dewan, anggota dewan nyan. Nyang padum boh periode ka. Nyang keu hana kuturi, sabab keu hana kuat meuli bak dewan, ka hana kuturi kupeugah. Nyang ikheun gobnyan. Duek di nan lheueh pajoh bu bak khauri nujoh gob Teungku. Nan teupeu lôn tanyong bak Yah Fud, nyoe mantong udeb. Meunyoe göt rekaman nyoe, eunteuk akan trok rekaman bak gobnyan. Lôn hana peureulèe teumakot Teungku. Karena nyoe atra nyoe. Watèe duek ngon gobnyan lôn tanyong bak gobnyan. Yah, neupeumeu'ah lôn. Lôn tanyong bak droen dan neusampaikan kepada rekan-rekan dewan nyang laén nyang na di DPRA. Dan beuideungoe lé dewan-dewan DPRK di mana pun kabupaten di Aceh. Dan meunan cit dewan-dewan nyang na di DPR RI, DPD, dan lain sebagainya. Dewan untuk yang dari perwakilan Aceh, deungoe siat. Lôn tanyong bak Yah Fud, neutanyong siat bak dewan laén. Pajan tacok pulang Aceh? Aceh nyoe pajan tacok pulang tamat keudroe teuh bèk lé meugantung ngon Jakarta. Na pernah neuseumiké nyan? Geupeugah nyan, hai. Sang hana cara. Pane cara teuma droeneuh ka meurumpok leupah inan. Ka lalé. Visi misi geutanyoe putra. Kalaupun hai tacok Aceh nyoe secara mutlak tamat keudroe teuh, setidaknya adalah itu butir-butir MoU uroe nyoe padum boh nyang ka diselesaikan. Hana cit. Jadi tujuan geutanyoe tapiléh perwakilan, tapeuék, tausung kepada DPRK, DPRA, itu untuk apa? Awak droeneuh meulih keudéh bak Jakarta, neuiem inan, ubena persoalan, kalian tidak menjadi perwakilan bagi kami. Lôn tanyong, droeneuh kinerja awak droeneuh inan untuk mengontrol kerja, yaitu pemerintahan di pusat. Awaknyan jipeuék minyeuk, awak droeneuh sidroe hana soe meusu. Maka jih lôn peugah ureuëng syik lôn tanyoe sabe-sabe lam keunong peungeuet. Ateueh nama berdasarkan daripada jalur partai, tujuannya untuk menindas rakyat. Kalian mau percaya, terserah. Hana jalur tanyoe Teungku, untuk udeb seunang hana cara Teungku. Semuanya di mereka. Jinoe neusipelajari siat. Bagaimana hukumnya dalam Islam ketika pemerintah menerapkan pajak dan sedikit memaksa kepada umat? Pakon hana soe meusu? Nyan droeneuh nyang ka neubuka-buka kitab nyoe, meu'ah, meu'ah. Droeneuh ka neubuka-buka kitab, ureuëng nyoe, lam kitab, lam kitab lumbôi padum pu kitab soe karang pat ipeugöt inan, yaitu wajib sepenuhnya tabayeue pajak kepada pemerintah. Nyan ci peugah dah. Neuseutôt siat nyan. Sabab na ureuëng telepon droe, "Teungku, peue neupeugah droeneuh hana wajéb pajak segala macam itu. Apa hana wajéb pajak, wajébnya, pajaknya untuk peugöt jalan." Neujaweueb siat pertanyaan lôn. APBN negara 80% dari pajak rakyat tu. APBN. Anggaran pendapatan belanja negara, péng nanggroe, péng apa itu, NKRI, negara Indonesia, 80% dari pajak nyoe Teungku. Pertanyaannya, hasil bumi, tambang, tambang meuh, tambang batu bara, pulom, tambang minyeuk, tambang nikel, pulom, tambang biji besi. Ho péng nyan mandum. Maka jih nyoe kan karab 17, nyoe kan karab 17, ho nyoe, karab 17 Agustus nyoe. Baru siap-siap. Ubena tambang mandum puwoe pusat. Geutanyoe rakyat tarék-tarék tambang keudroe ngon tajak geuma teuh. Cok. Nyan teuk tanyoe-tanyoe nyang na dalam perangkat-perangkat desa teuk neucok péng-péng gampông bacut neupeugah tarék tambang laén buet pitan. Buet-buet pungo nyan dum ureuëng peubuet. Bék lé ka jeuet neuseutop nyan beugateun Belanda. Pajan phon dia itu difungsikan pajak, yue deugon takue rakyat, ipaksa rakyat yue bayeue pajak, buet Belanda. Nyoe uroe nyoe teungku watée peue keu nyan nonton bola, nonton bola, keu lewat nyoe bék kadang-kadang rot Belanda, bék kadang-kadang rot Belanda, Belanda nyan adalah penjajah, penjajah hanjeuet tadukong, hanjeuet tadukong, beutalo beukeumah man, nyoe watée nonton bola. Uroe nyoe taudeb sistem jih sistem Belanda, mandum a ka. Trok pucok gu keudeh bangai. Meunyoe han, bukeubiet han. Maka kembali lôn peugah bak Ayah Fud, neupeugah bak rekan-rekan, anggota dewan mandum, tolong bicarakan bagaimana Aceh nyoe beujeuet tamat keudroe. Droe tamat, droe teukelola. Peugah bak Mualem, tiak yue peusiap droe ju 2029, tatik gobnyan keudeh keu calon presiden. Nyoe hana cara tamayum teungku, hana cara. Nyoe teumayum sabe-sabe teungku, meu'ah. Neupreh tanyoe gaya sekap situ ndeue. Hasil-hasil droe tu bumoe-bumoe droe diikut, icok lé gob tanyoe ka keu sangak tanyoe. Mandum atra gob mat teungku. Lôn meu'ah, meu'ah. Meunyoe memang neuakui lôn ureuëng Indonesia ka keuh neuakui, hana neuakui, beu-17 geu nyan hana urusan kèe ngon nyang kupeugah. Ya, ikot-ikot pemilu bagi lôn hareuem ikot pemilu. Lôn peugah. Lôn keu lôn, lôn hana kupeuhareuem ureuëng droeneuh. Lôn hana kutam awak droeneuh. Lôn. Meunyoe lagèe nyoe sistem ipeugöt idéh watèe, hareuem kuikot kèe kupeugah. Pakon? Karena Allah geubri akai keu lôn, geupeucarông lôn, kon geujak ikot ureuëng bangai. Lôn beu-ék kutarek ureuëng bangai, beu-ék kupeucarông lagèe tuntunan dalam Islam. Neubuka kitab, yaitu Minhajul Abidin, neupeugah lé Imam Ghazali na dalam nyan, akai adalah hadiah istimewa nyang neubri lé Allah. Maka pergunakan akal, Teungku, bèk sampai peubangai lé gob. Nyang peubangai, Teungku, uroe nyoe ijazah hana empat lom nyang peubangai tanyoe. Ijazah hana empat, tanyoe uroe nyoe pungo bak minta ijazah. Neuk minta keureuja, ijazah beujeulaih, SKCK, dumpeue beuleungkap, beuleungkap baret. Sementara presiden, uroe nyoe ijazah hana empat lom. Maka carông, carông, carông. Oh, deungon umi, peubloe tanoh-tanoh, yue jak kuliah namiet nyang hana ijazah. Lôn jameun kon kalau kupeugah kan, hana pun meulumpoe teungku dalam sistem pemerintahan hana. Neupelajari enteuk neubuka sejarah, Rocky, peue ya, Rockefeller. Nyoe nyang cetak peradaban kehidupan manusia nyang keu jih hantu blau nyan na, jin nyan na. Rockefeller nyan na. Yue peugöt jih, nyoe meunoe manusia singoh kan, nyoe meunoe pih deungoe tanyoe keuban cara. Nyoe sikula nyoe tabeuntuk keupeue, sikula ujian nyoe tacok ureuëng supaya ngat na nilai-nilai gét keupeue, awaknyan untuk pekerja. Untuk kerja. Bak soe? Nyang keu bak awak hana sikula. Tanyoe yue jak sikula, yue kerja bak jih. Mangkong pungo kan. Kiban lé pikiran tanyoe nyan. Lagèe tanyoe ureuëng kaya teungku. Ureuëng kaya, buet jak cok péng bak bank untuk buka usaha. Tanyoe ureuëng gasien peubloe ureuëng phon, cok péng jak keubah bak bank. Péng tanyoe gasien jak keubah bak bank. Péng nyang kana bak bank ijak ureuëng kaya icok. Icok lé ureuëng kaya ipeugöt modal usaha. Ibuka pabrik, ibuka kafe, ubé raya. Nyang kerja soe? Nyang keu tanyoe. Makan bangai. Nyang keu aku mikir keu tanyoe. Teuh kudu, kudu mikir, "Ya Allah, keuji meunoe ka kehidupan nyoe." Peue hana lé keupikiran tanyoe untuk bangkit? Teungku, peunemu bola lampu ureuëng Islam, peunemu kesehatan ureuëng Islam, peunemu dumpeue, peunemu pesawat terbang Islam, semuanya Islam. Kalian pelajarilah. Tapi diputarbalikkan fakta, jimat kendali lé kafé, Teungku, supaya bisa dimanfaatkan Islam nyoe dipeugöt keu perbudakan, Teungku. Jeuet keu budak, tanyoe takeureuja, tapoh-poh droe teuh, takuntek péng. Nyoe neupreh uroe teuk itamong awaknyan, Teungku. Jak cok asuransi, jak cok pajak, Teungku. Lôn bak-bak dakwah kali kupeugah, meunyoe ijak awaknyan jak cetet asuransi, jak lakèe pajak, neupeuteubiet parang jameun, parang Teungku Uma, neutanyong na ituri parang. Bèk lé teumakot, bèk lé bangai. Ka lheueh jameun masa Soeharto, Teungku. Brok that masa Soeharto, tapi Soeharto mantong item peugöt seumeujid. Ipeugöt seumeujid, geukheun seumeujid Pancasila jameun. Icok péng daripada rakyat, peue atra ikeumbalikan kontribusi daripada negara kepada rakyat, na jak peugöt seumeujid. Na seumeujid di Aceh, Teungku, geukheun meuseujid Pancasila, nyan brok-brok Soeharto kupeugah. Tapi na cit seumeujid. Nyoe uroe nyoe ureuëng cit banmandum nyang berbahagia, meunyoe memang ka jeuet meunoe bak droeneuh, jalankan terus. Jadilah kalian budak daripada mereka-mereka yang tidak mengenal akan Tuhannya. Tanyoe nyang ka tabeuet, ka tapelajari akan ilmu-ilmu Allah, baik itu dalam Al-Quran, sunnahnya Rasulullah, lewat para kitab, para alim ulama, Teungku, ka jeuet tanyoe. Pakon uroe nyoe tanyoe, Teungku, leumoh dikeue peujabat. Ikeue peujabat meunoe. Lôn han, Teungku. Teuingat lôn Imam Bukhari. Lôn tanyong bak droeneuh, neuturi Imam Bukhari? Imam Bukhari, neuturi? Hana jeuet, Imam Bukhari. Kon Imam Bukhari dari Jeunieb nyan. Nyan Imam Bukhari cit. Tapi nyan masa tanyoe, Teungku. Man lé pajan jeuet keu imam, hana kutok jan dikée. Kadang ukeue teuh jeuet keu imam, kadang doa-doa lah. Bagat. Imam Bukhari, Teungku, perawi hadis. Nyoe pelajaran, bahkan mungkin payah tapeugah nyoe untuk santri-santri kita, ya. Geutanyoe tabeuet uroe nyoe, Teungku, untuk jeuet takendalikan diri geutanyoe, bèk jeuet keu budak gob nyang hana beuet. Gob hana sikula, meuijazah hana empat, tapi peubudak geutanyoe ureuëng nyang na ijazah leungkap. Gob hana meuyak beuet, meuturi kitab tan, tapi jeuet peubudak geutanyoe ureuëng nyang ka tamat beuet. Nyoe hinoe hana logis sagai kehidupan. Ha? Imam Bukhari beureutoh carông, Teungku. Meujuta hadis, kon pura-pura. Tapi suatu ketika, lagée nyan meugah gobnyan ulama hadis, geupeurintahkan lé raja, undang siat Imam Bukhari. Undang keunoe istana lôn, peugah, yue bacakan hadis-hadis nyang gobnyan hafai bak aneuëk lôn, ikheun lé raja. Ikheun lé Imam Bukhari, "Hana lôn jak lôn. Kheun lé peungawal, "Neujak aju nyan kôb jai jok amplop." Nyan teutap na nyang na juta-juta nan nyoe. Nyan bahaya that nyan. Geupeugah lé Imam Bukhari pu, meuhai that hadis daripada Rasulullah, meuhai that agama Allah, han kuat rôh-rôh ikeue raja, han kuat rôh-rôh ikeue peunguasa. Tapi dia kan adalah raja kita, raja tetap raja. Tapi meunyoe jak peurintah lôn yue jak rumoh jih, berarti lôn kuat adé ileumé nyan dum murah ileumé Allah, tidak. Ileumé sifatnya itu jak cok, kon jak jok, kon. Sabab hana ileumé tajak jok teungku, ileumé tajak cok supaya idup keubeureukatan, jak cok ileumé. Mahan tem jak han, neupeugah bak raja meunyoe peureulée ileumé, yue intat aneuk jih keunoe bak teumpat lôn, bak pondok lôn, hinoe kupeubeuet. Hana igaji beutujoh goe, tapi kon lôn jak peubeuet aneuk jih, aneuk jih jak intat keunoe bak lôn. Itu adalah pedoman kita orang beriman. Bék asai nyang undang bacut kana raseuki bék teungku, ilikot gob tajak nyoe. Nyang geulaknat lé Tuhan, kon hana geuteupeue teungku. Ha, nyan ingat. Iteupeue beurita nyan lé raja teungku, iteupeue beurita nyan lé raja, beungéh that raja. Sampai kan itu kan nisbah daripada Bukhara. Imam Bukhari nisbah daripada Bukhara, tempat gobnyan tinggai. Difitnah gobnyan sampai diusir teungku. Nyang ban difitnah ulama apabila hana taikuti keinginan daripada penguasa. Akankah geutanyoe nyang ka paham agama uroe nyoe bertekuk lutut tunduk di hadapan penguasa? Itu pertanyaan. Kaseb teungku hai, kon hana tateupeue permainan dum. Dek na toke tramadol di Jakarta teungku, tatem jak keudeh tapeusijuek keudè gob. Peue hana tateupeue nyan usaha haram. Tapi hana ubu teungku nyan, yaitu jeuet ta-iktikeuet, bék lé neupeubangai gob, bék lé neupeubangai gob. Eunteuk gob imat haba droeneuh rhoi pajoh hareuem. Tanyoe tapeubiyeu droe teuh dalam bab hareuem, maka masalah marwah droeneuh itu terserah. Ho nyang neuba, neuba, neupeureuet, neupeureuet, neupeuhina, neupeuhina. Tapi nyoe jeuet keu patokan huköm. Watée na ureuëng-ureuëng sabe lagée nyan, teungku, beukeubiet-keubiet, maka jih nyoe sabe lôn peugah, tanyoe teungku beuna persatuan. Meunyoe ka tapeugah han jeuet jak, beumaté bék jak. Meunyoe tanyoe hana iboh yum di kalangan pejabat, watée diundang lé pejabat, bék jak. Nyoe sabe kupeugah. Tapi singoh keucolongan. Bangga jiundang ideh deungon ai peugah umbul-umbul beu nyang lagak dapur. Oh, sambut deungon meriah. Hai, jan ikut uak manok ka tajak nyoe. Hana prinsip, maka jih watée hana iboh yum bék neupeusalah. Bubit-bit laju. Bila peureulée telepon, teungku sabe teungku telepon. Hai, kiban na undang. Na, kiban bék jak. Bit, bit, bubit, bit, bék jak, bék jak meusidroe. Keuneuk jeuet imudeb teungku. Sabab haba tanyoe hai deungoe teungku. Dek noe ka morat-marit kocar-kacir dalam syariat Islam di Aceh, soe na peureumeun lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe teuh lôn peugah lagée nyoe seolah-olah lôn nyang paleng peduli. Nyang keu meunan teuh ituding lewat nyan. Peureuté ceurapée-ceurapée nyan teuh ipeugah, tantang jih, jih nyang na beutôi, jih nyang na peureumeun keu agama. Nyang kupeugah ilôn persatuan geutanyoe ka hana lé. Pakon han tabangkét, tapeugét saboh forum. Tanyoe bék tapeurayeuk droe teuh, mandum tanyoe sama dalam pandangan Allah. Kenapa kita tidak mau bangkit dalam hal untuk tapeudong agama Allah keulai di bumi Aceh? Hana! Angkai tanyoe papa nyang na amplop-amplop nyang teubai bacut hak aju keunan. Ilôn kutijeuet pastikan teungku beuh. Neulih aju. Gohlom itu mé maté droeneuh awai geupeuhina lé Allah. Nyan neumat haba nyan. Nauzubillah. Lôn bak beugasien, gua hana ibantu beutujoh blaih geu. Peugah awak nyoe meunyoe hana gét tanyoe ngon, kita bukan, apa namanya, kon tapeugah tayue meumusoh ngon pemerintah kon. Kon tayue koh garéh ngon pemerintah kon. Lôn muphom di dalam bab nyan. Bèk teuh tantang, kiban teungku lagèe nyan geupeubicah, geupeupisah-pisah antara teungku deungon pejabat. Pejabat-pejabat Fir'aun uroe nyoe hai tem deungoe haba teungku. Tanyoe teungku bubu keunan. Koh garéh ju sigoe ngon ta-eu jeuet imudeb hana teungku lagèe lôn peugah lagèe ubé nyang ka dakwah-dakwah nyang ka u likot lah. Meunyoe memang di kalangan soe uroe nyoe jak peukreueh urat takue ngon teungku, mupakat mandum. Daerah teuh umpamanya, peue di Aceh Timu peugah ubé na teungku di Aceh Timu, meusidroe bèk jak. Dan meunyoe meuteumé teungku teutap geujak i likot tanyoe teungku, meunyoe meuteumé teungku nyan phon tapasoe leumpang. Beukompak, meunyoe hana teungku hana soe peureumeun lé keupada agama Allah Subhanahu wa Taala, ureueng syik lôn kôb seudih, seudih that. Ureueng syik bak meutuwah ayah nyang berbahagia, buka kembali kepada yaitu Nabi Allah Ibrahim alaihissalam. Dek nan tantangan teungku. Tapi dek nan geubalah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Teutap watèe geubaca zikir hasbunallah. Makanya dalam buleuen Muharram, meunyoe dalam riwayat, bak 10 Muharram, neuyue baca zikir hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, tawakkal 'alallah, la haula wa la quwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'man nasir, geuyue baca 70 goe teungku. Keupeue Teungku fadilahnya? Fadilahnya dari Muharram thon nyoe keu Muharram thon ukeue keudeh, geujaga oleh Allah geutanyoe Teungku daripada keburukan-keburukan dan segala yang membahayakan geutanyoe, dan selalu dalam neuplé rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Neubaca 70 goe, anjuran baca di 10 Muharram bak uroe Asyura. Tapi karena kita mungkin gohlom tateupeue atau hana sempat tabaca atau kelewatan, maka hana salah Teungku. Mari kita muliakan kedatangan bulan Muharram, yaitu dengan banyak membaca zikir hasbunallah wa ni'mal wakil. Ureuëng syiek bak meutuwah ayah yang berbahagia, dét noe kehidupan geutanyoe ureuëng syiek lôn, peue na le that tantangan untuk nanggroe akhirat. Peuet sagai neupeugah lé ulama dalam kitab Sirus. Kelakuan manusia itu hanya ada empat tu. Peuet boh. Adak barangkaho tagrob barangkari jeuet model ureuëng, tetap ada empat kelakuan. Nyoe bak kelakuan nyoe Teungku, mari sama-sama kita introspeksi diri. Peue na roh lôn hinan? Meunyoe memang na kiban cara tateubiet, supaya bék jeuet keu na masalah. Yang pertama, kelakuan manusia. Bék salah lôn Teungku, lam kitab Sirus. Jilid 2 halaman 115, ni 125 ka tuwoe lôn. Meunyoe tabuka kitab meunoe, nyang rab lahwi. Nyang geupeugah inan, kelakuan manusia itu dibagi empat. Peuet boh, sidroe-droe ureuëng peuet boh kelakuan. Yang pertama, nyoe lôn peugah tajam-tajam bacut Umi. Yang pertama, kelakuan manusia adalah manusia tempat menerima datangnya akan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, manusia tempat menerima datangnya bala atau musibah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang ketiga, manusia adalah tempat neukirém akan ketaatan, neubri ketaatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keupeuet adalah manusia sebagai tempat kemaksiatan. Lôn ulang, yang pertama tempat teurimong rahmat, yang kedua tempat teurimong bala, yang keulhèe tempat teurimong ketaatan, yang keupeuet tempat teurimong yaitu maksiat. Ka. Bak peuet boh nyoe, ban peuet boh nyoe mandum geutuntot lé Allah. Tapeugah bacut sapat mantong supaya tanyoe bék keunong tuntutan. Yang pertama, manusia tempat menerima atau datangnya rahmat Allah. Teuntang nyan geutuntot geutanyoe. Rahmat nyang ka tateurimong daripada Allah Subhanahu Wa Taala geutuntot lé Allah syukur. Adakah dia menerima nikmat dan rahmatku lalu dia mensyukurinya? Kalau tidak, keunong tuntutan rahmat Allah. Ureuëng syiek lôn, saboh uroe, sidroe aneuk muda, sidroe aneuk muda penasaran. Oh watée penasaran jitanyong bak Allah, "Ya Allah, apa ibadat yang paling Engkau agungkan?" Peue teuma ibadat nyang paleng agong? Hana lé ibadat nyang paleng agong, Teungku, memang ka geukeubah. Seagung-agung ibadat itu diberikan kepada umatnya Nabi Muhammad. Nyan pertanyaan nyan terjadi kepada kaum Bani Israel masa Nabi Allah Musa alaihissalam. Maka neupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala, keudeh kepada umat Nabi Muhammad semulia-mulia ibadat. Neutanyong lé Nabi Allah Musa alaihissalam, "Peue na manusia dalam masa lôn, bak masa lôn jinoe, peue na yaitu ureuëng nyang mulia, nyang santeut deurajat, nyang toe, nyang jeuet keu teutangga lôn eunteuk di nanggroe akhirat?" Na neupeugah lé Allah, "Tajak ju keudeh Musa, eunteuk ideh meurumpok aneuk batée raya saboh." Tajak ju, geujak ju Nabi Allah Musa alaihissalam trok keudeh meurumpok aneuk batée nyang saboh. Neupeugah lé Allah, "Tapéh ngon tungkat gata Musa." Geujak Nabi Musa. Jitanyong meunyoe le that baju MBG memang le teukeujot nyoe. Memang kan. Watée geuphok batée nyan lé Nabi Musa, teuplah batée nyan, na aneuk batée lom di dalam. Hireuen Nabi Musa geutanyong bak Allah, "Ya Allah, na batée lom." "Taphok sigoe teuk Musa." Tuam geupéh sigoe teuk. Na batée lom lhée neuk. Geuyue péh sigoe teuk Teungku, ternyata di dalam batée nyan Teungku, meuah, na ureuëng Teungku. Na ureuëng meuratéb nanggroe. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ya Allah, ureuëng nyoe?" Neupeugah lé Allah, "Tatanyong keudroe taju Musa, tatanyong keudroe." Ureuëng nyang meuratéb Teungku meuah, geuduek lagée ureuëng duek tahiyat meunoe. Meuratéb keudroe. Jak Nabi Musa, bri saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Teukeujot Nabi Musa geutanyong, "Ureuëng geuh?" "Memang ureuëng." "Ma peubuet droeneuh lam batée?" "Lôn ibadat-ibadat inoe." "Pajan ka neuibadat?" "Ban mantong." "Kon pajan, ban nyan pajan?" "Dubna treb ka droeneuh inan ibadat?" "600 thon ku." Lam batée nyan 600 thon ka ibadat. Geutanyong lé Nabi Musa, "Ma hana deuk-deuk kah?" "Lôn mandum deuk-deuk mandum ka geutunai lé Allah." "Ma hana kajak-jak WC?" Pasti tanyoe keunan teuingat, karena kan taat-taat that tanyoe taibadat. Brik siat, jak bak keudè. Brik siat, taéh. Brik siat, na lah keugiatan. Tapi ureuëng nyan 24 jeuem, 24 jeuem lam batée, ho rot geuteubiet nyan. Tapi sabe-sabe lam ibadat, geusumbayang, geumeuratéb, sumbayang, meuratéb, sumbayang, meuratéb. Maka wajar geutanyong lé Nabi Musa, "Ma hana jak-jak WC?" "Hana WC bak lôn." "Ma makanan?" "Makanan hana makanan laén. Lôn teuh lôn meuratéb watée ka deuk, sabe itimoh bak geulima bak ujong teuôt lôn, iteubiet boh saboh tok." Pét mata lôn. Nyoe lôn bri contoh na. Subhanallah, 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 subhanallah. Watée trok deuk, geupeugah lé aneuk muda nyan, watée ka trok deuk bak ujong teuôt. Meunoe meudangan teuk hana tapraktek, hana kupeugah tu. Nyang meunoe. Nyang meunoe kan? Itimoh ju rot blah noe ku, itimoh bak geulima nyan. Santet ngon ulée geuh nyan, iteubiet boh saboh, saboh, boh geulima. Maka gobnyan asai ka seb deuk that-that, hana peureulée geuingat keu boh geulima nyan ku. Asai ka seb deuk geupeugah, geubuka mata, cit ka na boh geulima nyan. Geupot boh geulima nyan, geupajoh ju, lheueh habéh geupajoh kan saboh tok. Ka habéh geupajoh boh geulima, geumeuratéb lom. Subhanallah, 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 Allahu akbar, Allah. Meuratéb lom. Watée ka seb deuk, ban geubleuet ka na lom boh geulima. Kan nyan geupot. Hireuen Nabi Allah Musa nangku. Sang-sang keu mangat lagée nyan nangku. Mangat that lagée nyan timoh keudroe. Nyan até ka geulhat nangku. Até ka geulhat bak Allah. Ka neubi, ka keu neubi, meunyoe hana ka keu geupajoh kalimah nyang meuratéb sabe keudroe. Beda ngon geutanyoe. Tanyoe beda. Tanyoe bak Samadiyah, até tajak nunggu kan tableuet lé ka ibeuet peulom. Jangan pelajari keudroe juga, até Samadiyah. Samadiyah di gampông-gampông nyoe kan, kan bak droe ideh. Jiôh deh langét keusa deh. Neu peugeuteueng Samadiyah teungku. Maka jeuet teungku peugah ilong, meunyoe teuh tajak tasisihkan watée bacut, tajak u dayah, tajak u dayah gurée neupeurunoe kamoe Samadiyah. Tan soe jak. Samadiyah mah. Samadiyah di Aceh uroe nyoe turun temurun, neupatéh bék neusimak. Nyoe contoh. Nyoe jak Samadiyah bak rumoh goe. Kon jak meururun ju keudeh. Assalamualaikum. Oh, ka trok. Piôh, piôh, piôh. Duek ju. Nyan teuh duek-duek kan. Mata kan sesoe, ya geukalon rot pintoe toh untuk ibeuet idang. Na ureuëng nyang maki lam kawan keunoe. Tanyoe jiôh that inoe, untuk ada beurah silakan pajoh bu, tanyoe keuneulheueh antri. Ban cit binéh pintoe di tadu. Cit mi, ya minta ampun pri dekat. Watée mulai, nyoe neusimak, untuk bék timbul fitnah. Kon jak mé fitnah keunoe bak droe, enteuk neusimak talôn peugah nyoe, nyoe bukon. Mulai lam Teungku Imum. Adak barangkaban teutap Teungku Imum nyang teungkuk tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe geutanyoe tasamadiyah kepada almarhum atau almarhumah nyang pat nan ya. Nan kon kam tipék-tipék jinoe, kon kam modern kon. Meunyoe jameun pane na tipék-tipék nyang hana printer jameun nangku. Oh, watée geupeugah khususan ilar ruhi, so. Jameun. Jameun meunan. Nyang lé so, geuteumé kheun so na ilar ruhi so. Jameun. Ureuëng nyoe ka geutipék-tipék. Wahai Teungku Imum, takirimlah samadiyah nyang pat nan almarhum atau almarhumah sama-sama dengan ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila ruhi Al-Fatihah. Nyoe watée kheun Al-Fatihah, neungieng rata babah nyang ikot samadiyah nyan. Al-Fatihah warahmatullah. A'udzubillah. Nyan neukira ju bunoe ka lheueh geukasat lé Teungku Imum nyoe takirém keudeh keu manyét. Nyang geukirém, nyang teungoh iplueng nyan, nyoe bahasa kirém nunggu, bahasa kirém ya. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khususan ila arwahi wa singkunani. Puang takirém. Nyan nyang teungoh tabaca nyan. Udeh bak jeunazah, bak manyét nyang teungoh tasamadiah nyan ka, keudeh. Nyang trok nyoe teungoh ijak keunan teungku peureté pu. Alhamdulillah. Nyan neubayang aju, neubayang aju teungku. Nyan kon tabak trok keudeh teungku, kon tabak. Peue cit tapak trok. Nyan gagée nyan taseudeukah keu gob. Nyan tanyoe nyang pimpin samadiah. Nyan teungku imum nyang sini kalon teungku meukuboh-kuboh iba-ba. Astagfirullahaladzim. Geukab-kab igong imum awak nyoe, ya, awak nyoe, biasa. Astagfirullahaladzim. Min kulli dzambin adzim. Nyan dia cukai-cukai awak nyoe, trip, trip. Hadi bahan trip baru tom lagi. Trip, trip. Kah meu peureulée bagah, ka baca ju dua krek, keu awai ju deh. Keu kujak keunoe ku mita abu, kon ku samadiah. Nyan bak baca doa teungku, bak baca doa. Neupeuratilah, bèk enteuk sang-sang kuat mé-mé fitnah ilôn keunoe kon, bak baca doa. Jadi tanyoe teungku bi manjang nyoe maah, maah, maah. Tanyoe tabaca doa bak ureueng meuninggai teungku, bèk habéh tiap raun doa teungku, geutatrép. Ladôm cok keuseumpatan tanyoe teumpat laén pih hana yue baca doa nyoe hinoe-hinoe kucok can ikée. Igob watée ibeuet jaroe na nyang hai ibeuet lé teungku ka rhot keudroe jaroe. Keu lewat nyoe. Awai careuet jaroe geuhon ka peunoh ngon doa. Padahai lagée nyan teungku. Tanyoe geuundang, tanoh tajak keunan tajak meudoa keupada si manyét, keupada si manyét. Keupeue tameudoa keulileng donya teungku, ka trok u Ka'bah, Madinah, u Mesir, habéh takeulileng, barô tawoe lom keunoe keu manyét. Manyét ideh ka grah ka ipreh na. Ikheun sabé-sabé manyét ideh. Meudoa na i rumoh kèe, tapi keu kèe na trok-trok. Tabadoa kaya raun, rata ureueng ya raun dum. Tip that. Tabaca nyang khusus mantong. Tajak keunan ibu-ibu tanyoe lé ureueng po rumoh ibu-ibu kan. Keupeue, yum doa keu keuluwarga geuh nyan, keu keuluwarga geuh nyan tameudoa. Nyoe habéh tameudoa keu keuchik, keu camat, keu teungku imum, keu peujabat, keu gubernur-gubernur Aceh, keu blok Andaman nam minyeuk beureutoh. Pungo teubaré pungo. Dek, bèk panyang that, bèk panyang that. Ladôm na guna nyoe, sampai teungku dia dah peugah kan. Ladôm na teungku teuh geubaca doa samadiah teungku ada. Hana kutuho lé geuraun teungku trok bak doa peutrön mi baca. Kiban taneuk beuet jaroe nyan. Hana tuho lé beuet jaroe. Na, aneuk miet muda nyang makin-makin nyan, idup meunoe. Dari meunoe jih serius dan, "Amin ya Allah. Amin ya Allah." Karena habéh-habéh amin ku, ikheun mangon, habéh-habéh ku doa nyoe. Kiang hai lé kukheun amin. Bèk lé kakheun. Makin banjara, jaroe ka peuduek ateueh doa jum noe. Mé tayong lé gob pu, tiga ka puo jih kah le ka teumé meulayu. Aneh, le ureueng beugeuteueng-beugeuteueng meunan. Sabab tanyoe pulom nyang tengok-tengok, nyang ka deuk, nyang ka deuk laén lom. I teungku pih kadang-kadang hana pulé Allahumma. Tajai ka Allahumma, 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 Allah. Hana teupulé, pokok jih Allahumma. Di ureueng deungoe pih, Allahumma amin di gobnyan. Amin puho manam pulom. Ikei teuku ingat ka, peukeujeut meunoe ka beugeuteueng, ya Allah Tuhanku. Iron gohlom neuteumé keujadian. Iron gohlom teumé teungku. Maaf. Meunyoe keunong niat samadiah bak rumoh, nyoe ka sering lôn peugah lam pidato, tapi lôn ulang inoe bak droeneuh lé keupeue ho meunan teupeue. Na keunong keujadian daerah kamoe teungku. Aneuk manyét nyan i Kuta Krueng ibeuet. Bak abu ideh i Kuta Krueng teungku, 7 thon ka ideh. Meuninggai ayah geuh nyan, geuwoe aneuk geuh nyan. Nama jih ayah tanyoe meuninggai ka tawoe. Baca samadiah segala macam ni tu. Kana ucapan terima kasih, inoe na ucapan terima kasih dah. Na, kana biasa beudôh lah keluarga, ucapkan terima kasih, kali ni baca samadiah, keluarga almarhum ini tu, aku tinggai tanyoe. Nyan na tu. Nyang beudôh ucapan terima kasih, nyang ka aneuk ureueng meuninggai nyan. Nyang di Kuta Krueng 7 thon, kok geuh ceramah nyoe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja keu Allah, seulaweuet keu Rasulullah nyang kamoe muliakan, gurée kamoe nyang pimpin samadiah, dan teungku-teungku banmandum nyang ka neuluangkan watée, neutinggai keuluwarga, neulangkah bak teumpat kamoe, yaitu untuk membaca sikrek dua, samadiah, tahlil, dan zikir dan lain sebagainya untuk neukirim kepada arwah ureueng syik kamoe nyang ka neuwoe bak Allah. Ka lheueh lôn deungoe dari phon sampai habéh, walaupun neubaca meusikrek hana roh, nyai peugah deungoe. Nyan bak ucapan terima kasih langsung itakat. Ureueng nyang rombongan samadiah bunoe teungku, meusidroe hai jeuet ngieng watée lé mandum yub. Icukai-cukai, kheun lé Teungku Imum, nyoe ka kanjai tengok. Memang teungku, lôn lakée meu'ah, lôn lakée meu'ah teungku mandum. Memang nyang ka lheueh neubaca nyan lôn hargai. Ha? Lôn meulakée cit bak Allah. Peue nyang ka lheueh neubaca beu Allah balah. Tapi jujur lôn peugah bak ureuëng droeneuh, bék teupeh-teupeh até neuh. Dari phon neubaca sampai habéh, meusikrek hana roh dan lôn pih hana kuteupeue peue teuma baca. Lôn tanyong bak droeneuh, meunyoe lagée nyan ucapan terima kasih. Óh lheueh nyan peugah meunoe, na kamoe sediakan bacut ala kadar makanan. Ni tajeuet pajoh, eh. Cit meutabeudoh han jeuet lé. Meukutob duduek ikeu lé meunyoe kajak kah ju lé han. Ma meunoe ka peugah deuk, ikeu meunyoe nyan haba gadôh deuk keu. Hana meurunoe. Ka jeuet meumada lagée nyan ju, astagfirullah, astagfirullah ju, astagfirullah. Na nyang astagfirullah teungku, kon gren ipoh. Kon aleh ipoh, sinta ipoh, gren kon. Aturan nyang bacaan kan astag, ipoh gren. Nyoe kon, hana patéh neusimak. Ilôn na nyang pernah teungku punyueng nyoe rab binéh babah ureuëng nyan. Geutulak ulée droe ku. Peue ka deungoe? Kon kudeungoe putra baca. Mam putra ka deungoe? Kon astagfirullah, kon astara nyang kudeungoe. Neubayang kiban kondisi manyét. Tanyoe paleng adeueb jeuet keu manyét, paleng adeueb. Malam phon ku, nyoe meuingat droe. Adak droe, adak lôn, ha? Malam phon cukup adeueb nyoe. Maka malam phon nyan Samadiyah nyoe beupaih-paih that. Adam jih cit ureuëng dayah teuundang. Nyang ban teuundang ju ureuëng dayah nyoe Samadiyah tamat, walaupun gohlom tamat, peuduek ju Samadiyah tamat. Tiep malam Samadiyah tamat, Samadiyah tamat, Samadiyah tamat nyoe. Tiep malam. 250 goe, 232 goe, 231 goe nyoe. Kulhu sabe-sabe nyoe bah aneuk dayah, aneuk dayah. Dari malam phon tapeuduek. Malam phon ku adeueb tu. Ma malam phon nyang teungoh adeueb-adeueb nyan nyoe. Adak meudeh na ringan teubacut nyoe kon geutampa teuh lé malaikat. Manyét teutap protes nyoe, iprotes manyét. Ibeudôh manyét, puam lé geupeuduek lé malaikat, puam lé geusui tayong lé manyét malaikat, peue lé neupoh sabe-sabe. Nyoe malam nyoe keu malam phon. Teuma, ma malam phon biasa keu na Samadiyah keu lôn hana. Na Samadiyah cit ka deungoe po tai kirém. Nyoe bék sampai tateumé rasa ummi ayah yang berbahagia. Maka sabe-sabe taulang-ulang lagée nyoe untuk geutanyoe jeuet tatingkatkan kualitas ileumé geutanyoe. Pat na dayah. Maka jih dayah bék taseurang, dayah bék tapeugah salah, teungku bék tajeuet keu musoh. Dekati mereka, ambil ilmu daripada mereka sebagai perbekalan dalam kehidupan. Mudah-mudahan mendapatkan keselamatan dunia wal akhirah. Amin. Ureuëng syik bang dua yang berbahagia. Yang kedua, bala. Itu yang pertama. Yang kedua, bala. Bak bala watée geukirém lé Allah, geutuntut lé Allah, saba. Na saba atau hana saba? Meunyoe hana saba, keunong tuntutan di akhirat. Saba hana keunong tuntutan ureuëng syik bang dua ayah yang berbahagia dari segala hal. Saba artinya serah diri kepada Allah, hana pép-pép ngon manusia. Tanyoe saba-saba tapi pép-pép. Nyoe hati-hati. Meunyoe pép-pép peugah bak ureuëng nyan hana saba. Makna saba hana jiteupeue lé ureuëng meusidroe pih, tetap tempat curhat kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyang keulhée, yaitu tempat taat. Watée Allah ka geubri keu geutanyoe ileumé, beutazan lam até tanyoe. Nyoe keu geutanyoe nyang jak beuet-beuet, nyang profesi-profesi teungku. Kana ileumé, tazan lam até bahwa ileumé nyoe adalah anugerah, hadiah daripada Allah. Kon trok keudroe. Carông geutanyoe, malém geutanyoe uroe nyoe kon malém keudroe, kon carông keudroe, kon atra trok keudroe. Pane cit atra Allah peusinggah, beutaakui, tazan lam até teuh, taitikeuet lam até bahwa ini datangnya daripada Allah Subhanahu wa Taala. Meunyoe kon meunan, teutap keunong tuntutan di yaumil kiamah. Dituntut nyoe. Maka jih bék salah eunteuk tanyoe di menjelang kematian, ketika sakratul maut akan menghadapi geutanyoe, meurumpoklah dengan ileumé yang Allah berikan, ileumé nyan jipeurupa droe teungku. Nyan jipeurupa droe keu makhluk Allah, na nyang peurupa keu uleue, na nyang peurupa keu kala, na nyang peurupa keu rimueng, ipeurupa droe teungku. Jilaknatlah ureuëng nyang pernah geutitip ileumé oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dunia dan akhirat keunong tuntutan di ateueh ileumé nyang ka lheueh tateurimong. Ureuëng syik bang dua yang berbahagia, yang terakhir ialah manusia tempat maksiat. Ketika geutanyoe tasadari droe teuh ka lam maksiat, geutuntut lé Allah taubat. Taba yatubu taubatan, kembali daripada kebiasaan buruk kepada fitrah. Inilah nuansa Muharram. Nuansa Muharram ialah momentum hijrah kita kembali kepada jalan kebenaran agama. Berbicara masalah kesalahan, kesilapan, semua kita punya salah dan silap. Tapi, akankah berkekalan pada salah? Akankah berkekalan pada dosa? Tidak. Semua itu ada masa. Tiba masanya kita tinggalkan bandum, Teungku. Marilah kita hijrah dan kembali bertaubat dengan sebenar-benar taubat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Dipeugah lé Allah, "Innahu may ya'ti rabbahu mujriman fa inna lahu jahannam." Apabila sibarang gasoe maté jih, jikeumbali keu hadapan Allah dalam keuadaan meudesya, fa inna lahu jahannam, maka bloh gata dalam jahannam, karena jahannam teumpat peugleh desya. Desya peubuet laju, hana sempat tataubat. Maka mati meninggalkan dosa, dosa kita bawa kembali menghadap Allah, Allah han geutueng tanyoe. Tanyoe maté dalam keuadaan berdosa nyan han geutueng tanyoe lé Allah, ureuëng syik lôn, han geutueng. Mubarô geutueng, peugleh ilée desya. Makanya, Teungku, singoh bék peudaleh keu syaitan. Ureuëng nyang pernah berbuat dosa, sadarlah dan kembali bertobat. Kan neukheun lé Luqmanul Hakim bak aneuëk neuh, "Aneuëk lôn, jangan sesekali engkau menunda-nunda taubat." Geutanyong lé aneuëk Luqmanul Hakim, "Ayah, pakon, Ayah?" "Karena kematian kita tidak tahu kapan datangnya." Kematian trok tiba-tiba, Teungku. Tiba-tiba ka maté, tiba-tiba ka maté. Pulom lagée uroe nyoe, Teungku, maté, meuninggai ureuëng meutai-tai, meuninggai ureuëng. Lheueh meuninggai hinoe gohlom lheueh nujoh ka meuninggai saboh teuk, gohlom lheueh nujoh ka meuninggai. Artinya peue? Malek mawöt mantong hina mawöt wét. Nyang beusadar tanyoe. Sabab hana watée, tidak ada dispensasi untuk hal kematian. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Apabila ka troh ajai sidroe-droe ureuëng, han geupeulambat, han geupeucepat. Teuntang nyan, meunyan jih nyang keuntang nyan geucok. Maka jih, watée tajak u rumoh sakét, ureuëng sakét, beujeuet keu peulajaran bagi geutanyoe. Ya Allah, gobnyan hana lé nikmat. Taeu syedara geutanyoe keunong stroke, maaf ya, maaf. Taeu syedara geutanyoe ka keunong stroke. Nyan peulajaran geupeudeuh lé Allah. Uroe nyoe tanyoe mantong jeuet tabeuet, maaf, nyang ka jeuet tabeuet, nyan dumpu jeuet. Tapi syedara geutanyoe na nyang geujak han jeuet lé nyoe. Bukankah itu pelajaran? Karena kesehatan itu adalah nikmat yang dititip oleh Allah. Meunyoe gét tapakai, maka akan bertahan kesehatan tersebut. Taba kesehatan nyan kepada jalan yang salah, maka geucok-cok pulang bacut-bacut, bacut-bacut. Allah geuneuk peusadar tanyoe, karena maté geutanyoe bék puwoe desya. Ngon geubi sakét, amphon desya. Beutôi. Maka jih bék sampai ngon sakét lah untuk geupeugleh dosa. Bék sakét-sakét nyang mengerikan meunan. Kiban cit, tataubat laju yoh na sehat. Taubat na syarat, Teungku. Taubat na syarat. Meunyoe lam kitab geupeugah syarat taubat, yang pertama kembali, yang kedua menyesali, yang ketiga berniat dan berjanji tidak mengulangi. Lôn ulang. Syarat taubat yang pertama kembali, yang kedua yaitu menyesali. Pertama kembali, kedua menyesali, ketiga berniat dan berjanji tidak mengulangi. Makna kembali pu, maaf, nyoe hinoe teumpat masjid, han tajak lé keunan, Teungku. Kembali kepada fitrah Allah. Nyoe keunoe, han lé jak keunan nyan. Kembali tanyoe kepada jalan Allah yang semestinya kehidupan teuntang nyoe, hinoe lôn kembali hinoe. Yang kedua, menyesali. Bu merasa menyesal kita telah buat durhaka di jalan Allah. Bu beutôi-beutôi menyesal hati. Ya Allah, dari hati yang paling dalam, ya Allah, biet-biet menyesal, ya Allah, lôn durhaka keu Droeneuh. Dét noe ka lôn peubuet maksiet, mantong neubi keu lôn rezeki, mantong neubi kenikmatan, mantong neubi kehidupan, neujaga keluarga lôn. Menyesal lôn pernah berbuat dosa, ya Allah. Yang kedua. Yang ketiga, berniat dan berjanji tidak pernah kita ulangi kapan pun lagi. Nyan geukheun taubat dengan sebenar taubat, yaitu taubat nasuha di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Beukeubiet-keubiet, bék sampai beugeubi peunyakét ilée. Ladôm tanyoe beugeubi peunyakét ilée, barô gleh dosa, Teungku, ka keupreh peunyakét. Antum peugah teuk, kok brat-brat geubi peunyakét lé Tuhan. Peunyakét nyang ka ta-alami uroe nyoe, nyan hana meukayée, Teungku, Tuhan geujak peuteuntée nyoe peunyakét nyoe keu kah. Kon. Bék meudaleh keu Tuhan. Memang wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, tapi jalurnya, Teungku, kita yang menempuh. Galak droe teuh bak jalur nyan, geupeuduek keunan lé Allah. Kacok-kacok. Karena buet gét pi geubi lé Allah, keuneuk peubuet buet brok pi geubi. Nyang keunan Rahman dan Rahimnya Allah, Teungku meutuah. Bék meudaleh, Tuhan meunoe geubi keu lôn, droe teucangklak galak teukenan. Maka jih meurumpok nyan, ci jak keudeh, meurumpok jih. Nyang meunan, Teungku meutuah, meunyoe taneuk sikluskan dalam pikiran geutanyoe, bék meupeudaleh keu Tuhan. Jai that dum buet-buet geutanyoe nyang ka salah bak jalan Allah, pajan lom tataubat, Teungku. Nyoe uroe nyoe, buleuen nyoe, Ka nuansa Muharram, buleuen thon barô Islam, lembaran baru dalam Islam. Marilah kita hidup jauh daripada kemaksiatan, jauh daripada segala dosa, hiruk pikuk dan suasana-suasana yang tidak baik. Tinggalkan. Kembali kepada buleuen nyang jroh, Teungku, nyang suci lagi mulia, dan marilah sama-sama tameujroh-jroh, tameugét-gét lam keuluwarga, bék na lé selisih paham. Bék cuma gara-gara yaitu hana sabe weuek harta warisan, mubeungéh-beungéh, Teungku, na nyang meuthon. Na. Malam nyoe nyang dong, nyang duek ikeue lôn nyoe pun na, Teungku, hana peureulée lôn tunyok soe droeneuh, tapi segeralah bertaubat. Tameujroh-jroh. Aduen geutanyoe, saboh meuah, saboh lueng tateubiet. Uroe nyoe ka tameupisah-pisah, ka tameucre-cre bri, Teungku. Rayeuk that dahsya bak Allah Subhanahu wa Taala. Dalam kitab Tanbihul Ghafilin, kalau saya tidak salah. Nyan neukalon kiban geubri contoh lé Allah Subhanahu wa Taala. Itu tapeuputôh silaturahmi, Teungku. Ngon aduen, ngon adoe, ngon adoe. Uroe nyoe na selisih paham. Hana peugah-peugah haba. Hana peugah-peugah haba. Mubeungéh. Mubeungéh kon dua lhée uroe. Itée gob meunoe. Teungku, jeuet tamubeungéh untuk tapoh akai? Jeuet. Ha. Beungéh untuk tapoh akai. Bék biasa that lagée nyan. Singoh ngon ubah. Meunyoe hana ubah, tanyoe mubeungéh, nyoe neutuléh mi beuh. Tanyoe tamubeungéh, Teungku, tapeukureueng beureukat umu. Meunoe mantong, hana teu'oh. Nyoe meusti ngon gurée-gurée nyoe lôn kon, nyoe syedara lôn. Ka lheueh pernah meuturi nyan syedara tanyoe seiman dan seagama kan. Beungéh ngon gobnyan sidroe nyoe, nyan beureukat umu gadôh. Beungéh lom, beungéh lom, maken le ureuëng beungéh keu geutanyoe, hana tapeugah haba, ngon hana tapeugah haba, hana meusambong lé jalur, yaitu ngon sesama Islam teuh, nyan gadôh ju beureukat umu. Óh beureukat umu nyoe ka gadôh, seumaken toe ngon peunyakét. Óh ban seumaken toe ngon peunyakét, berarti seumaken toe ngon maté. Mai lôn bék maté-maté, lôn meusiat sabé, sambong keumbali, Teungku. La dakhalal jannah qati'ur rahim. Han tamong syeuruga ureuëng peuputôh silaturahmi, Teungku. Tameujroh-jroh, tameugét-gét keumbali. Tapeugah aju bak gobnyan, "Meunyoe emang salah lôn, lôn peumeu'ah. Tapi ubé lôn teupeu lôn hana salah. Tapi kalaupun memang neupeugah salah lôn, lôn lakée meu'ah. Meunyoe jeuet lôn teupeu teuntang toh salah lôn." Supaya apa? Supaya kita bisa memperbaiki, Teungku. Uroe nyoe tanyoe ngon A teuh, singoh tanyoe ngon gob. Seumaken uroe, seumaken le ju permusuhan yang kita ciptakan. Akankah kematian yang na di hadapan geutanyoe, Teungku, diwarnai dengan warna-warna yang tidak baik? Watée maté singoh penyesalan itu sudah pasti. Barangkasoe ureuëng maté tetap menyesal. Maka bék lé tatamah dosa-dosa, leubeh-leubeh dalam keluarga. Tameujroh-jroh, tameugét-gét. Ngon tetangga, tameujroh-jroh, tameugét-gét. Saling memaafkan itu lebih baik. Ujung daripada kehidupan geutanyoe ketika kembali kepada Allah, mudah-mudahan bék na lah tersisa dosa dunia yang nanti kita nampakkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ikeue Allah tadong meudahsyat. Meudrop-drop, Teungku, rhot. Meudrop-drop, meudrop-drop, rhot, laju-laju, laju-laju, rhot, dahsyat. Dikeue Allah. Ureuëng syiek ban meutuah nyang berbahagia, lagée nyan tanyoe meuninggai geucabut ruh nyan geubamok geupopo keudeh. Óh lheueh nyan lagée nyan itamong jasad keudeh geupeutreun geupasoe lom nyan. Ruh geutanyoe bak jasad keudeh udeb lé, lakée ditanggung jaweueb lé Allah. Soe po dahsyat dum nyoe. Ngon keuluwarga, ngon teutangga, gohlom seumpat talakée meu'ah. Pat keuneuk lakée meu'ah, Teungku? Na peureunah teuingat, eh? Bék watée ka maté ureuëng, Teungku, watée ka meuninggai ureuëng barô teuingat, "Umai droe hana kurumpok lakée meu'ah, umai droe." Meunyoe memang geutanyoe han tarumpok lakée meu'ah, kôb jai ka keujadian, artinya tanyoe kon ureuëng peumeu'ah gob. Maka meunyoe tanyoe tipe kon ureuëng peumeu'ah gob, bék mita salah, bék mita desya, bék peuputôh silaturahmi. Tameugét-gét, Teungku meutuah. Nyoe uroe pih memang ka taeu jinoe saboh macam ka keujadian-keujadian uroe nyoe, Teungku. Nyoe akan ada dampak-dampak nantinya yang mengerikan kejadian. Neukalon di Venezuela bagaimana gempa yang cukup dahsyat, Teungku, tidak menutup kemungkinan untuk Aceh. Tidak peugah, tidak menutup kemungkinan. Ngon keuadaan uroe nyoe carut marut di media sosial, ya teuh takot geukirém lé Allah bala berikutnya untuk Aceh. Karena ka lheueh geupeugah, meunyoe memang han lé ka deungoe lagée ata lôn peugah, maka han lé kubi pertolongan dan perlindungan kepada mereka. Han lôn bi lé, geupeugah lé Allah. Meunyoe han geubi lé perlindungan dan pertolongan, artinya prehlah bala ukeue nyoe, nauzubillah. Ha, teupeue nyoe. Peu kheueh akan menyusul ie nyang cukup raya lom sigoe teuk disusul dengan gempa? Ilôn yakin lôn angén lé phon ku. Ngon angén jibak po rumoh-rumoh mandum, alèh nyan baru gempa teuplah bumoe, nyan sang ka sadar manusia bak masa nyan. Neukalon di Venezuela watèe ka lagèe nyan ku. Nyan hana ureueng nyang hana teumakot, hana ureueng nyang hana meuratéb. Nyoe sigohlom keujadian, jak peupeunoh tempat-tempat ibadat, tempat-tempat pengajian, tempat menimba ilmu pengetahuan agama. Mari hantarkan aneuk-aneuk geutanyoe teungku, supaya mereka terbiasa dan menjadi kebiasaan dalam kehidupan mereka selalu dinaungi dengan warna-warna agama. Bèk beungèh keu ureueng ba agama. Nyoe dari jinoe kheueh, maka ureueng sibam dua sigoe teuk 10 jaroe tu ulèe, geutanyoe nyang ka na lam dayah, marilah. Apapun kisah dan ceritanya, pertahankan santriwan dan santriwati. Demikian kepada gurèe-gurèe kamoe yang menetap sinoe ataupun yang niat seumeubeuet sigoe-goe keunoe, mari sama-sama kita jaga dayah nyoe, tempat nyoe. Mudah-mudahan kiban geutanyoe bina tempat nyoe merupakan kebun syurga, demikian watèe maté geutanyoe pun beuneutempatkan lé Allah di dalam kebun syurganya Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya.